Dobro večer svim uvaženim, poštovanim, cijenjenim, najljepšim na svijetu gledaocima ovog YouTube kanala. Pa da počne. Što mu je meščini sladak kolač. Pozdrav, pozdrav. A tobe, ja rabi, tobe, stakfirla. Ešhedu enne Muhammeden abduhu. Berlin ticara, Berlin, Berlin ticara. Berlin ticara, Berlin, Berlin ticara. Berlin ticara, Berlin, Berlin ticara. Berlin ticara, Berlin ticara. Joseph Mourinho 5,71 evor. Dobra noć. Dobra i tebi noć. Kako si? Hvala ti na evorima. Nadamo se da se dobro čujemo. Čujemo se Da je sve okej. da se Bog da, na primjer, u životu ovako sve čuje kao što se mi čujemo. Hej! Hej! Thank you for the Kofi Annan, Prime Minister of the, Obama, actually. Pa eto, ako nekome nije, Pa eto i tebi. da napiše. Grafi, hvala ti na 1 mjesec članstva. Ide ovo na 100 sad. Ide ovo na 500, vidit ćeš. Ako meni nije mrsko, odvojite vrijeme. Ostala mi još jedna čaša. Flašu sam stukao. Odvojite i vi malo vremena. Da napiše. Poneki komentar. Kafa nek hladne. Pa šta ima Raja kod vas? Haj živjeli. Šta Sada sve smo malo ima. odlučili da pročitamo samo par negativnih komentara koji se nalazi na hiljade na pojedinim YouTube kanalima. Hiljade! I stotine hiljada. Koji se odnose na mene. Ako ne i milioni. Ako ne. Na hiljade, znači negativnih komentara. Stotine hiljada. Naravno, ljudi u tim komentarima uglavnom lažu. Što lažete, jebem vam? Znači, u većini komentara, nažalost, ljudi lažu, iznose neke lažne činjenice. Zašto to činite? Detalje, neke bolesne svoje konstrukcije iznose. Konstruišete stvar, čemu? I onda se naravno drugi ljudi koji su lakovi i nepovodljivi povode za njima bez. Navodite ljude na... Jebem. I naravno onda se ljudi... Znao sam ja da vi ne vadate. Povode za takvima, bez toga da se udube, da uđu... Što ne, da se udubite? Da dođu kod mene na kanal pa da me pitaju. To su mogu je li ovo tačno, udubiti? je li ovo ovako, je li ono... Ne. Samo oni opletu i to je to. Pa evo ovaj neki seronja, ovaj neki lopov, kradljivac, tat, ne znaš kako bi ga nazvao. Što krade šakom i kapom od države. Nisam tako mi, Allaha džalašanuhu nisam, nisam Boga mi. A glumi poštenjačinu. Pozdrav, Medo. Nisam Boga mi, ljudi. Napisao, on kaže, Samet Drako osuđen zbog prijetnji, bla, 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 bla. Dakle, nisam ja to napisao, to je Kliks napisao. Bez apsolutno nikakvog dokaza. Pa, sa njima ti vidiš što oni bez dokaza laprdaju to. Je tamo postirao neki članak iz nekih novina. Neki novin, nisto novina. Ovaj jedan drugi kaže, nema više smisla, haha, stvarno nije lik dobar, izgleda tablete trošu, valjda se kaže troši. Trošiš li? Dobar brt, kako si ti? Ma dobro sam, hvala Bogu, super sve. Ne mene biti bolje. Medo, šta ima kod tebe, brate, šta radiš ti? Pa opet ovaj kradljivac, lopov, ovaj prevarant, ova sve... Nisam tako mi čabe! Varalca kaže, poznat novinar, zašto on zbog prijetnji smrću. Pa opet neki članak. Pa nije neki članak. Pa se on... Jutarnji HR član, nije neki, piše koji je. Da, tamo neki javlja u nekom live-u, kaže, gdje smo ja i moj prijatelj, brat, drug. Evo, sedim, gledam i tako dalje. Prenosi slobodno, Meda. Ako live-vaš, prenosi slobodno. Meda! Pa neku večer smo jedan moj administrator malo tu sjedli live-ali, održali neki live i odmah se tamo negdje. Negdje tamo. I naravno tamo, ljudi bez moje dozvole prenose, znači bez pitanja bukvalno, znači nemaju apsolutno nikako pravo na to. Što ti Marko nisi moderator, ti si? I naravno huškaju svoje pratioce da oni pričaju loše stvari. Pa nemoj da bi ko od mojih pratilaca slučajno išao tam i pričao loše stvari. Nekakav bivši vehabija iz Slovenije gore, koji pokušava sad od toga da se opere. Ko? Kaže, kakve nebuloze ovi ljudi govore. Vidi se da ništa ne čitaju, ima 3 knjiga od svojih ideoloških vođa. Nigdje veze.
Koji nigdje Opet veze. neka budala piše, pokuša na njemačkom. Kaže, der Hey schon Besuch von Polizei, ich habe mich bei BND Ich liebe, Spritzengusen. gemeldet, sein Kanal ist unter Beobachtung nicht lange dauern. Gruß an i tako dalje, i tako dalje. I tako bliže. Zamislite vi kakvi se budala ima. Pa opet prevarant, lopov, kradljivac, ovaj što krade, što je pokrao velike pare. Nisam tako mi Dina i Imana nisam. Disab. Od poreznih obveznika kaže, poznat novinar po zaštitom zbog prijetnji smrću. U tom ispod dolje neko napisa Estakfirullahu i Subhanallah. Ja. Kaže opet nekakav, ma sve ba bude i prođe. Silent Hang, Pa opet ovaj lopov, prevarant, kradljivac koji je Allaha mi dragog Đelešanu nisam. Naučio da krade. Nisam, Boga mi eto. Na sve strane, da vara i tako. Allah mi je svjedok da nisam. Dalje, kaže, prijava berlinskoj policiji. Zamisli, znači nakon mjeseci lažnih ti klevetničkih izjava. Nema nikakvih lažnih klevetničkih izjava. On se usudio da mene prijavi. Ja se ščipio mudima, što bi rekli stari ljudi. Svidio. Opet kaže... Jes kad posmatrao vlastita muda da se tu nešto kreće, a tu nešto hoda? Osude, prijetnje, upućene... I da ti možeš onako ščipit to. Uredniku i voditelju magazina 60 minuta, pa šta je taj napisao u lažnoj prijavi YouTube i tako. Ja. Dakle, znači... Šta je nama vam došlo da si ti napisao? Zašto da uklone se moji klipovi? Piše tam šta nam je došlo. Naći ćete na hiljade i hiljade ovakvih komentara, dakle, koji su... Ako ne i stotine hiljada. Bukvalno usmjereni na mene, na moj kanal, na moju porodicu, na moju suprugu, na moju djecu, Dakle, ne znaju više šta da nađu. Ja ne znam više šta da nađem od onog što se može naći. Stvarno i ne znam, tačno mu. Ne znaju više apsolutno kako, na koji način da me... Apsolutno. Mimo ovog što ima, ja ne znam više koji način. Odmah prijavu te što prenose autorska prava lupi. Pa normalna stvar, odmah to ide. Prijavu... Odmah to ide i od tog odmah i dalje neće biti ništa. Autorska prava, sigurno, tako i treba. Moraš u Americi imati autorska prava. To se tako i radi. Tako je. Ti bolesni mozgovi više ljudi, oni kad ne znaju više šta da izmišljaju, jednostavno ponestaje materijala svakako. Mi ništa ne izmišljamo, sve što govorimo imaju dokaz za to. Znači, jer, kao što sam rekao, ta YouTube scena balkanska dolje, kuda je na neki način, hajde tako da kažemo, kuda je ona frizirana. Menadžeri raznih marketing kompanija pričaju da je ovo jedna od najjačih YouTube scena u svijetu. Ti nisi uopšte upućen, ali ni najmanje. Raja, uključite se, komentarišite slobodno. Ukoliko ja nešto, naravno, zaboravim da kažem, ukoliko nešto treba dodati, ukoliko nešto treba ispraviti, popraviti, prepraviti, slobodno recite. Ne smiju ljudi slobodno reći zato što odmah dobiju ban. Ljudi smo, nismo tu smo da komuniciramo, da razgovaramo. We are here to communicate, to talk to each other. Kao što sam ja i ranije govorio, as he said before, ta nekako balkanska YouTube scena, ona je nekako bukvalno kao da je, aj tako da kažemo, kao da je frizirana. Ko da ide punim gasom. Punim gasom. Popio pri kraju. Sad jedna kafica. Armagedone, hvala ti na 6 evradi. Selam Aleć, šta piješ večeras? Vino crveno, nek poteče ove noći. Ali već sam ga stuko dok sam gledao njega. Morao sam pit da ga gledao. Njega ne možeš drugačije gledat nek da piješ nešto da ima u njemu preko 10% alkohola. Drugačije ne mereš. Kreneš udara glavom oziv. Znači, tamam pomislite, ovo je dno dna, još već pojavi se nešto još gori. Nevjerovatno. Tako je meni isto svaki dan. Nevjerovatno, mislim, ljudi ne shvataju da ima i drugih puteva načina da oni izraze ono što misle, da iskažu nešto, da ovo, da ono. Ima toliko tih mjesta
pojava, događaja, ljudi, ovoga, onoga što može da se snimi, da se prezentuje. I umjesto svega toga što može da se snimi ti, evo 92. dan samo o meni, umjesto o svemu tome drugom. Bolest je nevjerovatna. Znači, zar može ovako biti mozak opičen da Volko je lud? Hajmo, ono znam ja da more, ali Volko jebote. Ljudima u svijetu, međutim... Da si ti Volko lud, a opet si dovoljno glumac da možeš biti inside society. A Volko si zapravo lud. Jel može taj raspon stvarno toliki biti overlay gradijenta? Ljudi su izabrali kao model prezentacije i prikazivanja te nekakve, kako su i oni nazvali, šta ja znam, reakcije, pojma nema. Gluposti, neke budaloštine, znači, gdje uglavnom se ide na to samo da se bukvalno, da se ljudi što više vrijeđaju, nemam pojma, da se sataniziraju. Iz jednostavnog razloga, da li je to nedostatak ideje, nedostatak, ne znam nija čega, ne mogu da shvatim, ne mogu da... Da li si ti lud, da li mrziš, da li te platio neko ili ti se samo sviđa broj gledalaca kad pričaš o meni? Šta je, ko će ga znat, pitaj Boga dragog. Da razumijem da ljudi apsolutno... Ne znam, ne ide mi to nikako... Ne mogu. Da, taman krene misliti jedno, nema smisla. Krene misliti drugo, šta li je... Ne mora ni to biti ovo, maj, nema smisla. Krenem treće, znači ti si taka zagonetka. Da proniknem. Ne mogu da proniknem u način razmišljanja. Jer da si plaćen, pa valjda bi za 3 mjeseca neko vidio da je propala investicija. Da je mržnja, valjda bi vidio za 3 mjeseca da džaba mrziš. Da je ludost, valjda bi do sad poludio preko mjere, ne bi 3 mjeseca Volko bio miran. Kako će biti luda Volko miran? Koji god klinac krene mislit, nije mi to. Nerješivo. Šta je ovo? Ti osoba, da li su oni zaista do te mjere ubijeđeni da su day life, assalamu alaikum, dobri ljudi, pozdrav iz Virginije za sve dobre ljude. Alaikum assalam za Virginiju. Da je broj gledalaca, vidio bi da to nije ni za 3 mjeseca prešlo u 100, nego je i dalje 10, 20, 30, 40, 50, 60. I stao bi valjda kad vidiš za 3 mjeseca da je isto. Stao bi valjda. I onda kad nije ništa od tog što nema smi, koji je đavo? Da reci mi, koji je đavo? Hvala i dobrodošli. Ne mogu da proniknem u taj mentalni sklop, da razumijem njihov taj način, da li su oni zaista do te mjere ubijeđeni, da su oni 100% u pravu, da sve što oni govore, tvrde, tako dalje, da selam legendu. Ja nisam u to ubijeđen. Legendu, kako si nam? Fahra, alaikum selam, Fahro, dobro, kako si? Bukvalno znači da su oni 100% sve u pravu, a da ostali nisu u pravu ili šta ti ja znam. Bukvalno ja nisam sve 100% u pravu i bukvalno su drugi u pravu. I ja bukvalno govorim da treba u svemu više ljudi učestvovati zato što uvijek ima neko ko primijeti nešto što niko drugi nije primijetio. Nebitno o čemu se radilo. I bukvalno ja to pričam Alkurcu svome. Jer pazite, nije mala stvar izaći u javnom prostoru reći za nekog čovjeka da je pedofil, recimo. A čovjek apsolutno... Nije mala stvar da sud protiv tebe pokrene postupak jer si osumnjičen da si sa ženom preko lažnih Facebook naloga pozivao maloljetnike na seksualne usluge. Prvo to je velika stvar, pa je tek onda velika stvar kad narod počne primjećivati to. Apsolutno nema nikakve veze sa tim, niti mu se može čak niti se može čak baciti sumnja na njega. Pa valjda bolje sud zna da li se može sumnja baciti nego neki čovjek što je pokušao prijetio novinaru sa smrću. Eto, valjda sud bolje zna od tebe da li je to tako ili nije. I mi čekamo sud, ne čeka niko tebe. Ti se sam ubacuješ, a niko te živ ne čeka ni zove. Znači ne postoji dokaze da se čovjek može osumnjičiti. Pa valjda bolje zna sud.
A kamoli da se može dokazati da je on to. I ovo kamoli isto bolje zna sud. Ali se... Dobro večer, maybe i tebi. Da Bog da ti Allah, dragi. Hvala ti maybe na 6 eura, da Bog da ti Allah, dragi, podario beričeta. Jednostavno ta priča provlači, konstantno se ona priča, provlači. I onda će to vremenom ljudima postati sasvim nema ni presude, nema ništa, sramota je to što rade. Upravo Fahri pričam o tome. Dakle, ništa, apsolutno ništa ne postoji. Ništa, čak ni osumnjičenost u predmetu koja postoji, čak ni to ne postoji. Što bi dalo snagu toj njihovoj tvrdnji koju oni tako olako koriste. Eto, postoji bukvalno to što si rekao da ne postoji. Znači, ljudi jednostavno ko da je to aman zaman, ne znam. Ali nismo mi o bilo kome to počeli pričat, nego o onome o kome postoji i na 10 portala članci o tome. Nije o bilo kome, nego tačno i samo o njemu. A on priča danima o svemu, samo ne o tome. A ja jedva čekao da o svom slučaju počnem pričat. Grizo nokte kad će dan da počnem pričat ja o tome. A on priča o svemu, samo ne o slučaju. Također riječ terorista, terorizam, ono. Ljudi se tako olako fataju tih termina. Ne bi ja se nikad tako olako fatao termina. Nego se ja ufatim termina tek kad ti nalegneš ko oni zubci. Znaš, no kad mašinerija nekaka ide pa zubac za zubac zakača i sad to mora okretati jedan da bi se drugi išao. Tako, kad ti nalegneš na sve jedan zubac, kad se sve jedna riječ definicije terorizma poklapa s onim šta si ti učinio, onda ja uzmem tu riječ osnovno. Nije olako, boga mi. To je, boga mi, baš oteško. Fataju se s njima, barakaju se. Da makar jedna riječ nije nalegla na zubac, bilo bi i dalje oteško. Ali baš svaka kad nalegne, to je baš olako. Ko da je to bogati onako, eto. Aj tam je smane. I samo jednog razloga što im se ne uzvraća na isti način. Jer pazi, ako si ti govno, pa ne mogu ja biti govno, ja nisam takav. Ja ne da budem govno, ti budi govno. To nek ljudi odluče šta si ti. Međutim, ti ćeš jednog dana mora da shvatiš da si ti samo jedno obično smrdljivo govno i ništa. Ja sam mnogo gore od toga kakvo govno smrdljivo. Govno nakon nekog vremena prestane smrditi, a ja vama nikad neću prestati smrditi. Drugo. Alikum salam, dajđa. Znači, morat ćeš to jednog dana da shvatiš, da razumiješ, da se dozoveš. Ti ćeš jednog dana mora da shvatiš da sam mnogo gori od govneta smrdljivog. Haj što si sebi govno, budi ti sebi govno, ali čovječe, nema odakle ti pravo, ako sebi smrdiš, da smrdiš i svima ostalima okolo. Ako ti u sebi mrziš postojanje mog kanala, zašto smrdiš svima drugima sa lažima o tome i da ugase ga? Ako ti sebi time smrdiš. Mislim, nigdje veze. Samo zato što se ljudi s tobom ne slažu u određenoj stvari. Ne postoji množina, ne postoje ljudi. Čak ni onaj tvoj jaran kojeg si doveo, čak ni on se ne može u to uklopiti. Nego si samo ti ovako lud, niko drugi. Što ti ne titruje, što ti ne idu nizlaku, znači ti imaš apsolutno, daješ tebi pravo. Veliki su to nevjernici koji žele samo drugima loše da urade, a iz kuće ne smiju da izađu. A dobro, sad nećemo mi nikoga direktno spominjati, već ćemo govoriti. Ima li ko tebi da napiše nešto da ga ti ne moraš odmah ispraviti da to nije tako, da je to nekako drugčije? Ma dobro, dajđe. Ali prešlo je to već, to je prešlo stvarno sve granice. Davno je to prešlo sve granice, mi evo uporno čekamo kad će to stati i to nikako da stane 92 dana. Pitao organe odakle ima te informacije koje tvrde ambasade, agencije protiv nekim... Dajđe, ne razumijem, trebalo bi pitati organe, koje organe odakle ima te informacije koje tvrde ambasade, agencije protiv nekih stvari. Moraš, dajđe, Aleksandre, moraš malo pojasniti, ne razumijem šta... You have to reiterate, actually. Tim, reći. Dakle, vi kad ponavljate neku stvar, iznova, ljudi, pogotovo oni koji su lahkovjerni, koji su povodljivi, a danas je na YouTube većina takvih. Nažalost, danas je na YouTube većina
takvih povodljivih ljudi, lahkovjerni, koji vrlo lako i ubijedite da je to istina. Navešću vam primjer, tamo neki samo što kaže za mene, kaže, čim sam moja facu vidio, ja znam da on, i to je to. I ode on, znači, i on nastavi sa pljuvanjem, sa vrijeđanjem. Nikad se to nije desilo da ti je neko samo vidio facu i otišao i pljuvo te i vrijeđao i mrzio. Nikad, nema jedan slučaj, ne postoji. Ono što nije razgovarao sa mnom, nije došao da me pita ko sam, 20 puta te ja zvao na razgovor i džaba zvao. I kako onda da razgovaramo? šta sam, zašto ovo, ne. Bitno je samo da se njemu nije svidla moja faca i odmah je on donio sud o meni 5. Nikad se to nije desilo. 10. i šta ja znam. A moramo ljudi priznati da to nije u redu. Da to tako ne ide. I što je najgore, sad, kažem, postoji neki privid kako su neki youtuberi veliki, kako su oni uspješni. Ne postoji taj privid, ja nisam veliki. Mateo, hvala ti na 5 eura. Hvala ti na 5 eura, thank you very fucking much, you know about it. Kako ono? Međutim, matematika je čudo. Mathematics. Ili ako je išta zemlja, imaju agencije koje se bave nekim likovima koji imaju više informacija od države. Ma nemaju oni više informacija, oni imaju lažne informacije i agencije se sigurno njima bave, vjeruje da se bave. Ako ja imam lažnu informaciju, kako Samir zna koji tačno uposlenik jest, a zna i da on nije? Kako to on zna ako ja imam lažnu informaciju? Znači da je neko lažno sjedio i radio to što jest. Međutim, u tim zemljama agencije ne radi. Gde se vi držite paljenja kuća, laganja, varanja i manipulisanja i ubijanja? To vam mnogo bolje ide, nemojte na ovaj teren, smiješno je. Ne reaguju tek tako po indiciji. Prikupije se dokazi, kad se prikupe dokazi, onda fino, hodi vamo sine, sad pričaj što znaš i što ne znaš i daj dokaz. Ne doneseš dokaz, agencija obavještava čovjeka na kojeg se to odnosi i iznese mu njegov, i kaže, obavijesti ga, kaže, gospodine, ovaj i ovaj su za vas rekli to i to, pošto je utvrđeno da je to laž, imate pravo da podnesete tužbu za klevetu protiv te osobe. I onda se ti naravno izraziš, hoćeš. I sad kad će više to doći? I neće. Tako to funkcioniše u normalnim državama. Međutim, pojedinci jednostavno to nikako ne mogu da shvate, oni pokušavaju sebi da uzdignu iznad zakona. Pa nema šanse da može neko u Bosni i Hercegovini lagat i pričat laži i neistine o nekom iz Njemačke koji je njemački državljanin i da to prolazi da niko ne može zaštiti. Nema šansone, šansi ni da to more. I zašto ti ne pokreneš taj proces da se Evo ja pokrenuo proces da se zaštitim. Zašto i ti to ne učiniš? Iznad. Kažem, ja ne mogu jednostavno da proniknem u taj neki mentalni sklop ti neki ljudi. Da li su oni toliko zaostali? Nećeš nikad ni moći ako tako nazor ne želiš. Onda nikad nećeš ni moći. Otprilike da je tu samo neka mentalna zaostalost, ništa drugo. Svijet ide dalje, razvija se, kreće se. Pa ide, a evo mi 3 mjeseca u mjestu stojimo, boga mi. U svim mogućim pravcima, nevjerovatnom brzinom. Ekspanzije se dešavaju na sve stvari. Jest. Ali ti ljudi ne razumiju, oni se zatvorili u te svoje mračne sobičke i odatle oni pokušavaju da manipulišu ljudima, tako da kažem. Uspijevaju oni jednim dijelom, međutim, koliko god sebe je neko nazvao velikim, matematika je čudo. Mathematics. Ti 400.000 podijeli sa 600, vidjet ćeš koliki ćeš broj da dobiješ. Šest. I šta sad sa tim? Procentualno, znači to je ništa, nula, to je nula. Ti ne postojiš, čovječe. Ti bukvalno ne postojiš. Zašto neko ne postoji? Zato što je ono 666. Kako ti to nije jasno? Kako to ne skontaš? Znači, ne mogu ovo, stvarno ne mogu skontati. Ako može neko objasniti zašto ne postojim ja, zato što je ono rezultat 666. Čim ti pomnožiš 400.000 sa 500 ili sa 600, šta ti dobijaš? Koji procent? A šta je sad to? Koje promile ti dobijaš? I ti stvarno moraš da se useriš od zora nekog da bi nešto napravio, da bi... I pokušao, znači, sam sebe ukopavaš, znači, toneš, samo sve više toneš i toneš. I ne možeš to da shvatiš.
Imaš samo 600 gledalaca. Aha, pa zato ti govori moraš prestati prijavljivati, čoveče Boži. Ne mogu ja na svaki live zatraži razmatranje i stalno dobijat mailove, prikladno je. Moraš uporno ti govorim, radiš jedno i očekuješ drugo. Moraš prestati reportat i onda ćeš vidjeti da to ide. Moraš, razumiješ? Jer džaba ovda trud, vidi. Džaba ovda trud, kad ja ovako uđem, analitika, gdje sam ono vidio? Ja. Da čekaj, uvećam. Džaba ovo ovdje 308.000 pregleda iz preporuka više nego inače. Džaba je ovo ured skroz zeleno vam. Kad ti i dalje report. Moraš prestati report i onda ovo će baš biti još veće. A da ti pomnoži, koliko on ima? 12.000? Neću ja njemu ništa množiti. Sa 10 gledala. Meni glupost da uopšte sebe uporedim nikad sa njim. Glupost. Nego ja mu sam govorim ne može se reportati ovako. A on uporno će se upoređuje s nekim da neko nešto sebi računa. To ti ja govorim. Ne možeš da kako da kažem, ne možeš da apsolviraš te neke stvari. Pa dobro. Okej. Pronalaziti labilne osobe, psihički nestabilne osobe, slati ljudima na vrata, pa ovo ono, i poslije se zvati, nisam ja to, ti si zvao, ti... Zvati ljude i poslije ovo pretvarati u priču, stvarno ludost je. Gdje pa 4 tablete odjednom kreni krkat? Jer ja ne znam drugi, jedino po 4 tablete da prvo možda bi onda te to smirilo, skućilo. Nešto moraš poduzeti. To su takve, ali interesantno je da takvi likovi ipak imaju svoju publiku. Oni na neki način uspijevaju da sakupe određenu publiku. Što je naravno za... Kako neću uspjeti kad je kontra sve od onog što ti govoriš. I onda tako se i uspije, kako neću. Nego meni nejasno što ti kontra sve govoriš. Za respekta. Mislim, kad neko skupi 500-600 pratilaca u odnosu na moji 57, ja kad računam procentualno, moji 57 je puno jače od njegovi 500-600. Mislim, moji 57 na moji... Pa slaba ti matematika zato što ti 57 su tu radi mene. A sinoć dok si čitao sarajevske poznate ličnosti, gledalo te 4 i od te 4 jedan sam ja. A drugi je vjerovatno Sejke. Eto razlike tebe i otkud ti ta matematika. 12.500 I tu ti fali jedna računica zato što si kupio subscribere. Pratilaca kanala, puno je više od njegovi 500, znači jedno 10 puta je više od njegovi... Ako je tebi to lakše tako da manje bude više od više, ok. Mene to ni ne čudi zato što je 1000 plus 1000 plus 1000 300.000. 500-600 na 400.000. Međutim, nije pojenta u tome. Nego u čemu? Pojenta je dakle u sadržaju koji se nude. U sadržajima koji se nude. Dakle, uglavnom ti ljudi su... Krni 5 tableta, pa dobro ne znam, sad ajmo probat 4, pa dizat ćemo 5, 6, 7. Dizat ćemo jebga, možda tablu ti trebaš sasu da ti bude dobro. Toksični sadržaj, jako toksični. Možda imaš neku kiselinu u želucu, pa ne mene malo te tabla. Toksični, jako nezdravi, jako loši, jako, sve ono, tu malte ne oni ništa zdravo, ništa normalno. Ništa. Ne možeš naći. Ne možeš. Bostijan Čapo $10, da li ti vjeruješ da ovo još traje? Kad bi ga čovjek slušao, rekao bi duša od čovjeka, a ono terorista i kriminalac, i on priča o poštenju i ostalim stvarima, cenera za pivu i ćevape. Hvala ti, Bostijan Čapo, na parama, lažnim do duše. Da uzmeš, da kažeš, evo, vala, u ovome ima neka korist. Od ovog bi čovjek mogao malo da se nešto koristi, da nešto korisno izvuče iz toga. Ne, to je samo, i slušam ja. Ne znam, eto, stvarno kako nije korisno učit kako koristiti AI, učit kako zaštiti kompjuter od praćenja. Ja ne znam, eto, kako je to beskorisno. Koliko tačno moraš biti lud pa da ti to postane kontra i da se ovako crveniš i tako. Ja jednog youtubera, kako on to na neki način obrazlaže, kako on to upravlja, a u stvari taj sitni mali Miš Mekinjaš, on se u stvari boji tih veličina.
ti propali veliki youtubera i tih propalih youtubera u porastu. On se njih jednostavno boji i ne smije da uđe u konflikt s njima i onda on opravdava njihove neke psovke, tako dalje, tako kaže, ja ne opravdavam uvijek i sve. To je pozivanje na ono najgore od 1001 će povjerovati u te tvrdnje, šta ako uradi nešto, ode na vrata, napadne ili još gore. Nakon 3 mjeseca od tih vaših gluposti u čatu, pa i budala bez... vidi sipa što sam ti napravio emoji. Vidi ga, jeo ma pič konta. I budala bi skontala da ću ja opet upalit live i reći da to nije. Ja stvarno ne mogu shvatiti čemu to dalje. Pa jeste, o tome se radi. Dakle, ljudi se pozivaju jednostavno na te nekakve postupke i šta ja znam, a ovi se... Nemoj slučajno da bi kakve postupke obavljaju, eto. Sad peru, vade se, znači, kad vidi da to, znači, cijelo vrijeme hajcaju. Šta misliš o slučaju u Miričini? Gine mi se i onda ako portali za par dana, kad se to treba ne objave ko su te ličnosti, onda ćemo mi na live-u do tančina objaviti ko su oni. I fino, brate, poginem i idemo, putujemo od svijeta do svijeta. Od galaksije do galaksije. Jer ga bolje da mi ginemo, nek da nam sutra djeca ginu, da oni isto tako, njihova djeca mogu ubijati krit, pa da nam pobiju sinove. Bolje da mi poginu. I tako. Hajcaju. I kad priđe to momentu da bi nešto moglo da se desi, onda se oni polako izvlače i kažu ne, nisam ja to nisam mislio, ja ovo, ja ono. Mislim, zanimljivo. Vrlo zanimljiva teorija. Ma jesi kako nisi, bolan? Jesi mogao da šutiš, da se ne obraćaš pažnju uopšte na to? Mogu si. Mogu si, ali nisi. Nisi, zato što si loša, zla osoba koja želi zlo drugim ljudima. Kako nisam, kad sam godinu dana sjedio i gledao kako neko reporta i nisam ni znao da si to ti i nisam nikom čak htio ni reći da se to dešava. Eto, puštao da bude da sam propao. Sam da vidim šta se dešava i šta je cilj. Kako nisam šutio? Pa ne mogu da tebi 10 godina šutiti. Godina je valjda dovoljno za uzorak. I koja nikako drugačije ne može da to, nego baš na taj način, ti nekakvim verbalnim napadima i šta ti ja znam. Eto, o tome se radi. Eto, ti upališ jedan like koji nije o meni i vidiš kako ja odmah odo drugačije. Samo nema ćabe da će tvoj live biti zadnji nikad. Ljudi ne razumiju da i ti ljudi na koje se napada, koji se napadaju, i kao što rekao, hoću da se vratim na komentarsanje ovog Miša Mekinjaša isprepadanog jadnička, i on kad njih pravda njihove psovke i sve, kaže, znate, nekad psovku trebaju upotrijebiti i ovo i ono. Dakle, kada se, navešću primjer, kada se treba vrijeđati univerzalni majstor i njegova porodica, tad je dozvoljeno, čak i poželjno da se psuje, da se vrijeđa. Pa zato što je isto to bilo dozvoljeno moment ranije kad su oni vrijeđali. Zuna 100 dinđi, thank you very fucking much. Da se ovo, da se ono, da se vrijeđa njegova žena, da ovo, da ono. Ne mere se ni vrijeđat ni Lutvina žena 3 noći ranije i neće nikad moći, morate manipulisat još 300 dana. Da se on vrijeđa, da se naziva ovako, tad je dozvoljeno. Međutim, ako su njihove porodice upitaju, ne, one su svetinja, one se ne bi smjele spomenuti, kamoli šta drugo. Pa zato što nikad tema nisu bile njihove porodice, nego je tema bila vrijeđanje Lutvine žene i njegov odgovor. I onda, pošto više ne zna krmačica šta da izgovori, onda je zato uplela i tuđe porodice. I to će tako ostati. Pa nebitno kako ti šta zamisliš i obaviš, mora ostati ono što se desilo onako kako se desilo. Sreća imaju ljudi da to pričaju. Kako je? A jeo ma pič. Dvostruki aršini. Dakle, ti ljudi sebi daju za pravo da oni postavljaju jedno mjerilo u kojem su oni bitni, nedodirljivi. Ne trudim se da postavim jedno mjerilo. Mjerilo mogu biti samo ljudi koji ovdje žive. A boga mi, kako oni u Kotorskom pričaju, mjerilo će biti, boga mi, mnogo opasno za krmačicu. Moralne vertikale u koje se ne smije dirnut. Vertikalne morale? Njihova se ništa ne smije spomenuti, šta ja znam. Moje sve smiješ spomenuti, prigledat, sam ne smiješ pričati da je nešto drugo od onog što jest. Dok ostalima se smije reći šta god hoćeš. Svakom se smije reći šta god hoćeš. Veliki pozdrav za tebe, Borise. Hvala ti na 5 mjeseci.
hvala ti Borise na 5 mjeseci, svakom se smije reći šta hoćeš ako je nešto učinio, smiješ mu reći da je to učinio. Samo ove naše ovdje seljačine poderani degenerici iz zemlje trećeg svijeta krenu narodu pocinčane ograde mećat po merajama i odmah umisle da su oni kroz par mjeseci malo do para dođu i umisle da su oni dileri i ubice i južni vjetrovi se furaju. A pocinčane ograde meće narodu po merajama i malo dođe do para. I to je najtužnije od svega. Prvo njima treba objasniti, prvo da se ne smije narod ubijat, a onda da im se smije reći šta su učinili. Prvo to. Pa je to, ako to se treba objasniti kroz ginjenje će se objasniti. Pozdrav, Twins, šta ima? Kako si? Znači, njihovo se darnut ne smije, ali oni zato smiju šta god hoće, znači, i uzduže. Moje smiješ darnut šta hoćeš i ja ne smijem šta god hoću. Smijem samo pričat da si ti uradio ono što si uradio, a sad šta god hoću to ne smijem. Poprijeko. I da psuju, i da vrijeđaju, i da ovo... Dakle, ne Kada ti psuješ, vidio si sinoć, onda imam i ja pravo da tebi psujem. Postoje, jednostavno ne postoje ta nekakva mjerila na osnovu koji bi mi mogli bukvalno da uspostavimo neke haj tako da kažemo, aršine. Postoje mjerila za sve, ali moraš za stvari početi smatrati da su se desile onako kako su se desile, a ne onako kako tebi daje. Neke parametre po kojima bi se trebali svi na neki način ponašati, svi biti ljudi na prvom mjestu. Već to ima parametar, jedan je da imam ja pravo gledat tvoj video i ti i dalje ludi. Čemu onda parametri i sva ta uzaludna priča? Zaboravio si na kraju reći čemu parametri? Ljudi postavili parametar i ti ga ne poštuješ. I čemu onda parametri? Hajmo biti ljudi, bolan. Hajmo biti ljudi na prvom mjestu. Hajmo biti ljudi na prvom mjestu. Kada ti YouTube kaže da su okej moji klipovi, zašto si ti i dalje nečovjek? A da onda idemo dalje. Hajmo biti normalni ljudi. Zašto si onda ti nenormalan ljud 92. dan? Znači ti ako ne možeš, evo nema ništa, odmara se, a kod vas kako ste? Pa dobro, hvala Bogu, vala i ja odmarao juče, prekjuče, danas, sutra radim. A hajde ko malo da upalim laj, izvadi ovi par komentara, eto samo naveo kao primjer, neću druge da navodim tamo gdje druge hejtaju i ovo i ono, naveo sam kao primjer sebe. Znači par negativnih komentara koji ima na hiljade, možda i na desetine hiljada. Možda i na stotine hiljada. Komentara da li to koji ima? još govore o meni, o mojoj porodici, šta ti ja znam. I nije mi jasno kako i dalje postoje ljudi koji mogu imati bilo kakvo pozitivno mišljenje o osobama koje to sve izazivaju. Zato što ne postoje prvobitno osobe koje to sve izazivaju onako kako ti to objašnjavaš, nego postoji potpuna kontra od svega i tako postoje svi ti ljudi. Ja ne znam kako uopšte mogu pozitivno misliti. Zato što je sve kontra od ovog što ti hljagaš i onda ta kontra je pozitivna i tako to mogu. O ljudima koji su, hajde da kažemo, inicijatori svega toga. Ti si inicijator svega, ne može se naći haman broj komentara ukupni na kanalu, ali haj ne veze. Zašto? Za nešto malo para. Nije za nešto malo para, nego za svrhu da ne možeš ti gast lažnim prijavama YouTube kanale. Nije da čak drugog oni to nemaju. Ima radi mnogo čega toga drugog što mi to radimo. Adox 2 eura, veliko pozdrav za Lutvu i veliko hvala za sve istrage. I hvala i Adoxu na 2 eura. Pametnija posla nego samo vrijeđaju. Pa vidi jednu stvar, imali bi oni pametnija posla da su ta pametnija posla da se isplate. Ta pametnija posla koja mi imamo se mnogo više isplate, samo ne meremo od tebe divljaka i poderanog degenerika raditi te poslove. Da se ta pametnija posla neka isplate, oni bi imali. Imali bi oni. Međutim, trenutno je to nekako, hajde da kažemo, na nekom mikroplanu, to je trenutno najisplativije i zato se to radi. Međutim, kakve i kolike će posljedice to izazvati na makroplanu, o tome slabo ko razmišlja. Koliko to u stvari urušava jednu zajednicu, jednu državu, jedno društvo.
Ne mere urušavati zajednicu, državu i društvo branjenje od lažnog prijavljivanja YouTube kanala, nego može rušiti YouTube društvo lažno prijavljivanje u svrhu gašenja. Znači, potpuna kontra od toga što ti pričaš. Koliko to sve negativno utječe na to, o tome niko ne vodi računa. Ne mere negativno uticati to što ja ne dam da ti gasiš kanal. To može samo pozitivno uticati zato što će razveseliti čovjeka da i dalje ima kanal. Niti ikoga interesuje. Bilo je tu pojedinaca koji su tvrdili da rade za neke institucije, agencije, šta ja znam. Međutim, na osnovu ponašanja tih pojedinaca ja sam vidio, znači, ili da oni lažu, da rade za te institucije, ili da su oni do te mjere zglajzali. Ovo ne znam o kome priča. Da je vrlo lako moguće da i po tim institucijama rade takvi ljudi lošeg karaktera i šta ti ja znam. O, pitaj Boga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Senadin Šišić. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Senadine, šta ima u Dubrovniku? Jesi u Dubrovniku još? Dakle, taj loš vokabular, to loše ponašanje je poprimilo tolike razmjere, znači da više ni takozvani državni službenici nisu postali imuni na to. Kako? Veće razmjere su postigle psovke i provokacije koje dolaze prvobitno prema nama, pa onda nikako ne mogu biti tolikih razmjera naše reakcije na to. Pa eto tako što oni redovno odlaze na lajvove ljudi koji bukvalno vrijeđaju na najgore moguće načine. Nakon što dobiju uvrede još gore od tih načina. Ljude, evo recimo mene, moju suprugu i šta ti ja znam. Nakon što ti vrijeđaš naše supruge. Ima jedan tu pijano alkoholičar, crkotina jedna, znači kojeg ja nikad u kontekstu niti spominjem, niti me interesuje. 92. dan live o meni. I on upali live, recimo vrijeđa mene, psuje moju suprugu, ovo ono. Nakon što ti vrijeđaš mene i psuješ moju suprugu, ovo ono. I odu ti državni službenici i daju mu podršku. Zamislite vi. Zamislite, imagine. Zamislite vi. Kakav je to državni službenik koji to radi? Kaka je ovo država uopšte? Ja to nikako ne mogu da razumijem. I ni ja. Koji sebe predstavlja kao nekog državnog službenika. Kao on neki đavo, kao. Kao on tebi izvadi značku, nikad je nisi vidio. Kao on neki, nešto ono, glumata. A nema 40 kila u njemu, on nešto kao... Eto, zamislite vi to. Kao stavi ruke na zid, kao stavi ruke na leđa, kao prste ispreplepet, kao. Daj, molim. A takvih primjera ćete naći koliko hoćete, nažalost. I bojim se, ispočetka sam bio malo skeptičan što se tiče sve one priče univerzalnog majstora. Malo sam u početku bio skeptičan. Jer vidim da i on je osoba koja ne da nikome pardona, što se kaže, koji misli, koji smatra ono uvijek da je najpametniji, šta ja znam. Obično je tako mali dumanđe. Međutim, vremenom sve više i više uviđam da ima mjesta, dosta mjesta ima ona njegova priča o kojoj on govori o korumpiranosti sistema. Nema, to je jedini način da hljagu sa svoje pedofilije prebaci na nacionalnu priču, jer to uvijek ide, jebi ga. O korumpiranosti službenika, tako dalje. Dosta tu. Samo da ti sumnju upali i ode on svojim putem, dovoljno je. Tu ima mjesta za tu priču. Mada kažem, niko od nas nije Melajče. Svi mi imamo svojih grešaka i ja često... Make, 2,5 eura. Imagine the Balija somewhere. Zna govoriti. I ti se nekad kaže baš tvrdoglav pravo, ne daš da se dokaže. Maja. Priznajem, jeste. Jeste. Međutim, kako čovjek nalazi neke godine... Adok 2 eura, ja mislim da on tebe ovdje ne spominje, nama se čini. Nikad on mene nije spomenuo, niđe. Ja ne znam gdje je to ko čuo. Sve više svata razumijete svoje greške i onda ih analizira i šta ja znam. Međutim, sve više sam ubjeđenja da je taj dolje aparat, kompletan državni aparat, da je jako, nažalost, korumpiran. I da tu... Evo opet skače dječji doplatak i beneficije za djecu i ko se porodi. Tako da ja mislim da je jako dobar aparat. Faktički bez da imaš neku, da li stranačku podršku, da li ovakvu, da li onakvu, vrlo
neko nekog ubije, odmah se sve zna, nema sad 8 godina da ti ispituješ ko je i tako. Vrlo teško možeš izganjati pravdu. Znači, bukvalno možda umreš dok se pravda dokaže da si bio u pravu, jer jednostavno nisi imao mogućnost da u sistemu te kotače, zupčanike koji su zahrđali, zaštekali da ih podmažeš, da oni to bukvalno tako da kažu. Zato trebaš biti zahvalan što sam i našoj i berlinskoj policiji prijavio. Da ne mere se reći samo da je naša radila pa neko nešto zatašku. Ne, obje su radile. Pa ako je zatašku, onda jebga i njemačka policija ne valja. Onda smo mi toliko bitni da nas treba zataškati. Žalosno je to, nažalost. Ja neću nikoga okrivljivati, zato neću reći. Ti toliko u pravu u svemu i toliko nervoza jača svaki dan umjesto da se veseliš što će doći uopšte. Krivi ovaj, krivi onaj. Svi smo mi tu dobrim dijelom krivi. Svi smo mi tu dobrim dijelom snosimo krivicu za to. Jer šta čini jedan sistem? Jedan sistem čini, znači, čine institucije. Sve te institucije su dio tog sistema. Svi mi ljudi smo dijelovi tih institucija na neki način. Ona je ovdje, ona je ovdje. I onda kad to kompletno ne štima kako treba, kad nije u redu, normalno je. Čitavo vrijeme je problem što ti imaš zamišljenog lika koji je sve kontra od onog kako ja i onda ta priča uklapa se u to kad bi takav lik postojao, a niko ništa, to bi onda imalo smisla, to bi bilo wow, kako niko ništa. Međutim, fore što ti jebe priča ovaj lik o kojem pričaš kad je u njega sve kontra i onda institucije nemaju šta raditi i onda zato smo tu gdje jesmo, zato ovo radimo. Što nikom nije jasno šta ti je. Sva da će suđe škripat, da će suđe biti promaha, da će... Znači, šta mi tu možemo da poduzmemo? Bukvalno. Ova priča se savršeno uklapa ko kad bi se Superman pojavio. I sad on skače sa zgrade na zgrade, lošiji Superman, loš. Ili Batman. I on piči, skače, jači je od svakog, more ubiti koga hoćeš, zgnječi ga. I diži uzbunu, šta ćemo, ne znamo kako, ne mereš džaba pucaš u njega. Kad bi se takav lik pojavio, ovo bi imalo sve smisla i vazdiži sve. To tebe jebe što taj lik ne postoji, nego ga ti sam zamišljaš. Da dođe do promjene stanja na bolje. Ja vidiš. Revolucionarnih promjena nema, jer bilo koja vrsta revolucije, ona se obično dešava se preko noći i ona se, bukvalno da kažem... Kako se može revolucija podizati oko nečega što ne postoji? A može li to neko isto objasniti? Svaka revolucija izaziva krvoproliće. Dakle, bilo... Pa jebem onda mater, de haj kad vičem, hajmo se naći. De više dođi neko, somewhere, imagine the balija somewhere. I da obavimo to krvoproliće. De prestani više laprdat, eto. Eto ako treba gint. Ako treba ubit. A de više bole me ove žile ispod jezika na ovo pričajući dalje. Otrca jezik, uzalud. Bilo kakva revolucionarna rješenja nisu dobro došla. To je jedan od načina. Drugi, jer ukoliko na revolucionaran način mijenjate sistem, svrgnjavate jedan, postavljate drugi, može da se desi da umjesto ovoga dođe drugi još gori. Jedino što mi možemo da uradimo jeste to da se resetujemo, što se kaže, na početnu liniju, bukvalno, i da svaki... Ne treba nama reset samo zato što Bakir ne mere više krast. Čovjek krene sam od sebe. Znači, bukvalno, svaki pojedinac da počne dobro da vodi računa o tome šta on radi. Šta on poduzima na popravljanju. I zašto onda ti ne vodiš računa o tome šta radiš? Stanja. Dakle, šta on doprinosi, koliki on daje doprinos u svemu tome da se opšte stanje popravi. I samo tako, znači, pojedinačno, da svako od nas popravi sebe, može doći do boljitka. Zašto onda ti ne popravljaš sebe? Može doći do boljitka i onda, znači, nama neće trebati neka vlast i zakon. Emir M, 5,99 eura, sad sam došao na live jer opet miješa Red Bull i terapiju. Nedovoljno tableta je popio i ne znam šta da činimo.
ono da ti dođe da kaže I dalje to ga što drži ti ludilo. radiš, to nije u redu, to ne valja. Stani vamo, ako to nastavi, bit će sankcionisan, to je to. Ne. Ako bi se mi potrudili da popravimo sebe i svoje stanje, samim tim mi bi sebe natjerali da budemo bolji ljudi. Ja? Da pozitivnije radimo, da pozitivnije djelujemo. Maja. Raja, nikako mi ne komentaršujete. Ne znam šta je, u čemu je problem. šta bi sad moglo biti otprilike... Evo vas, 50, Senadin Šišć, lijepo vrijeme, pravo. 50, a sinoć 4. I jedan od ta 4 ja. Mašala. Super. Raja, komentaršite malo da... Daj malo se, uključite se malo u temu da vas mogu banovat. Dakle, kao što rekao ranije, ljudi uzimaju sebi velika prava. Ne uzimam sebi nikakva velika prava. Koja nemaju. Jer ih nema. Uzimaju sebi za pravo nešto. Samo da izgleda, ne smije se odustati kao Sako i Juko, moramo se svi boriti protiv zla. A znaš šta, vidi jednu stvar, ja mislim da oni time šta blate druge samo liječe svoje komplekse. Dobro, ima i toga, ima tu dosta To ja sinoć rekao u live. toga da ljudi liječe svoje komplekse, međutim, iza toga stoji jedna jako bitnija stvar, to je zarada. To je ta neka sitna para koju oni... Iza toga stoji da se ne mogu YouTube kanali gas prijavama i ne mogu se krast ovdam humanitarne pare, ni nikakve pare. Uzmu zarade na prevaru, bukvalno, to je prevara, to je varanje. Znači, oni... Varanje je kad sakupljaš sirotinja, uzmeš sebi i lažeš u prijavama. To je varanje, a nije varanje brance od toga. Govore za neke ljude da su varalce, da su ovo, da su ono, a ne ima veći prevaranata od njih. Pa ne mere biti ispravan onaj kome fale pare u svakoj humanitarnoj akciji, a ne ispravan onaj kome se svaki detalj more znat. Ne mere nikako. To je to što ti zamišljaš lika Supermana po nebesima. Znači, nema vjerovni varalica veći od njih, jer oni ljudima prodaju ublehu. Ne meremo ti vjerovat, nego moraš pokazat primjer i dokaz kako je to. Ili ti ili bilo ko. Kako ti možeš nazvati, kako da nazoveš drugačije nego varalicu? To je za mene seoska varalica, čovjek. Ne mere biti seoska varalica sa legitimnim proizvodima, uslugama, stvarima, aktivnostima, sve. Ne mere nikako biti. Ne mere nikako biti Superman da je došao kad nije. Koji dođe mjesecima, narodu priča, nudi priču, kako sam ja terorista, kako ovo, a nema zato apsolutno nikakvog argumenta. Ne postoji ova situacija jer imaju argument. Jer nemoguće je dokazati nešto što nije. To ću ja fasovat kod policije kad ne mognem to dokazati, a dođu. Možete i dokazati. Možete uzeti, svezati magarca za drvo i ljudi objeđivati ovo je slon. Niđe veze komparacija zato što ti si obavio ono za što te optužujem. A nije, to je magarac. Dakle, to je takva prevara, takva manipulacija. Nikakva manipulacija nije što ja pričam da si ti obavio ono što si obavio. Znači, za ne povjerovati. Za povjerovati je to. Mene ne čude takvi ljudi, jer su takvi ljudi naučili cijeli život da na taj način kamčuje, da zarađuju, da varaju, da manipulišu, da ovo, da ono. Ja sam cijeli život naučio potpunu kontru od toga. Mene čude ljudi, budale. Budale koji im plaćaju, koji im doniraju, koji ih podržavaju. Zato što zamišljaš da doniraju i podržavaju takvom tom Supermanu lošem koji je došao, a zapravo ne dešava se to nego potpuna kontra. I zato naravno da bi čudilo čovjeka u takvoj situaciji. Moraš prestat Supermana zamišljati. Imaju pare na drugom tako što pljuju drugom. Ma ja. Kažem, mene čude te budale koje ih podržavaju. Te ja ne mogu da shvatim. Zato jesi crven tako. Ove ja shvatam, razumijem, ovi imaju neki interes. Nemaš ti pojma ni o ovima ni o onima, samo si sve crveniji. A društvo samo odeše ovi vam, odeše oni tam, neće niko sjedi s tobom. Pa dobro, sad objavljeno neđe na nekom kanalu, mislim. To je taj problem što svaka budala može da upali YouTube i da snima, međutim u državama gdje postoji nekako uređenje. Ne mere, svaka budala mora sve biti crven komone, nije ona je zelena. Mora ti sve biti zeleno da mogu live-at, to je baš onako... To ti ne možeš da radiš. Na TikToku more svaka budala, a ovdje ne mere. Uzmaju donacije na tebe, ali kakvi, nema šanse, nikome ja ne halalim, kakvi. Ja sam... To meni ne zanima. Dobar tvoj hljeb što kažu, ali ja ne halalim nikome, nema šanse. Ne mereš ti meni halal, to deniram njegovih 6 eura. Jedino on se pita, jel to halal ili ne pitaš se ti, majmune.
Nije od cena ide, to ona se pita da li halal, ne pita... Gdje sam ga fajn zaustavio? Da se Drekavac još malo zacrveni. Vidit ćeš sutra lajva ujutru kad ustane sav crven. Tamam, u čovjeka su kaj oči ljubičaste. I borit ću se po lav, znači da uzmem svoje pravo i na ovom i na budućem svijetu. To je to. Dobro. Međutim, nije to meni toliko, aj tako da kažem, ne žulja to mene toliko. To su stvari koje se dešavaju u životu i dešavat će se. Uvijek je bilo, uvijek će biti, to je to. Halal, pa dobro te halališ ti, ali nije on. Trebamo i njega nazvat. Moramo i njega, Emire, nazvat, falat na 6 eura da pitamo je li on halali. Pozdrav Doris, meditiraš li Doris još uvijek? Nego, meni više smeta općenito takvo stanje, što takvo stanje uzima maha. Što takvo Meni najviše smeta čemu reportanje, nadzor, gašenje nekog ko ne postoji i ne pita se ništa i sve najgore čemu onda, pa on sam je sebe, on pusti ga kraju samo da se dotuče. Stanje postaje normalno, što budala jedna koja je htjela državu da zapali, prevrada, haos da napravi, upali YouTube i za 3 mjeseca. Drugog Supermana zamišljaš, ne postoji situacija, nije se desila da je neko htio državu zapaliti. Doživi takav uspjeh sa tom pričom, tako da kažemo. Zato što je taka bila priča. Samo malo, oprostite. Hvala Bogu, pa mu je. A dobro, vidi jednu stvar, normalna je stvar ako ćeš ti pljuvat po svemu i svačemu bez argumenata, bez dokaza. Ne postoji situacija i ne postoji čovjek, znači ovo što se pljuje se samo neko i nešto sa argumentima i dokazima. Sve kontra. Normalno da ćete ljudi prijavljivati, to nemoj očekivati sad ti. Nije normalno prijavljivati lagati u prijavama i onda vikat nije se desilo, onda opet prijavljivati. To more samo ko nije dozu dovoljnu uzo da mu ludilo smiri. Da će ti to je sasvim... Aldin Sefić, ali da li on? Hvala na tvom halalu, to je 50%, fali mi sad njegov halal. Svim normalna star. Star? SM, kakav uspjeh plaća subscribere. A dobro, pazi, činjenica je da on ponekad po 400-500 ljudi ima u live-u. To se ne plaća. To se ne može platiti. To se plaća kad sam imao 9000 ljudi neku noć u live-u kad je neko uzeo botove. A ljudi već znaju da ja to ne radim i onda džaba plaća. Sve kontra. Znači, to su ljudi koji su zainteresovani za ono što on priča i dođu tu. Znači, to nisu plaćeni subscriberi. Da budemo jasni. Znači, zna se šta se plaća, šta se ne plaća. Mislim, moramo biti pošteni. Aleksandar Nikolov 5 CHF, ne mogu shvatiti taj level debilizma u čovjeka, ovo je stvarno za neki psihijatar što leči teroriste, ali nema pomoći, misli da je on ceo svet. Misli da je ceo svet i koliko god bilo, 500-600 ljudi u live-u i svi tvoji reporti i sva ostala čuda, ovdje i dalje piše za zadnja 3 mjeseca da je 148.000 jedinstvenih osoba gledalo sadržaj. I dalje to tude piše jako Anam, najtru. Pošteni moramo biti. Mora. Znači, kako on sa nekih 6, nebitno 10, nebitno 1000 subscribera može skupiti često 500 ljudi u live-u, a ja evo jedva skupim 55 sa 12,5-13.000. Sam je rekao da ih kupuje. Šta je sporno? To je dozvoljeno, nije zabranjeno. Nije zabranjeno. Postoje legalni i legitimni alati za kupovinu, za promociju svojih videa na YouTube-u i šta ja znam. Međutim, takva publika neće vam se sigurno odazivati u live. Jer, kako kažu analitike kanala, uglavnom, vaše sadržaje prati otprilike 70-80% ljudi
koji nisu registrovani na vašem kanalu. Samo neki 20 do 30% vas prati oni koji su registrovani. Kaže, ljudi se dovode u te situacije da se svađaju, a u stvari treba poštovati i onoga koji... Jeste. I zašto ti to pišeš kod čovjeka koji nikog ne poštuje? Uvijek treba sa ljudima razgovarati argumentovano, sa argumentima. I zašto ti nikad to nisi razgovarao tako, nego samo sa lažima? Sa argumentima. Nikako ne pribjegavati uvredama. Dok pojedinci, Zašto onda ti samo vrijeđaš? nažalost, u nedostatku argumenata, dakle, ti pojedinci, oni ne bi mogli nikakav uspjeh napraviti da pokušaju nešto argumentovano da urade da napravi. Zašto? Jes vidio koliki uspjeh se napravio prije tebe budali nek što si došao ovdje u fokus? Zato što to ne privlači pažnju. Odnos, toksični, ljudi vole prostake, šta više psuješ, to ih više imaš u live-u, ti ne psuješ pa i... Zašto ti pričaš to kad se to nigdje ne dešava da neko što više psuje i sad raste broj gledalaca? Zašto ste poderani degenerici i dalje? Imaš mnogo manje. Ma neću ja da psujem. Dijaspora, pozdrav produkcija. Mislim, okej, zašto? Nego zašto bez rezultata? Rezultati.com Ja ma pič konta. Mohamed, pozdrav, lijep život, hvala na lajku. Dakle, neću ja, od mene to nećete doživjeti, znači od mene možete čuti da sam svima redom. Sead Pezirović 8 mjeseci, po njima ti ni za šta nemaš dokaze. Po njima ja iznesem sve dokaze i nemam ni za šta dokaze. Oni ne iznesu ni za šta ni jedan i sve je tako kako oni kažu. Tako treba biti. Jema pič konta. Zdero, tamo u Ali Dijasporac, mislim da su sada najviše na tebe kao to, ne mogu da te slomiti kao neke što su baš... Ma hej, vjeruj mi, svi će oni pocrkat prije nego što meni pera odbiju. Ljudi nisu svjesni s kim se uhvatili u koštac. Meni sekunda samo fali da crknem. I to sve od muke. Njima to izgleda nije jasno, ali bit će im jasno kad klepnu ušima. Onda će im biti jasno. Ja ne radim ništa drugo, osim što ljude pozivam na dobro i odvraćam od zla. Ti radiš sve, samo ne radiš to dvoje što se rekao. Meni je prioritetni cilj ovdje. To tebi nije ni na listi prioriteta, a kamoli prvo. Da ljude pozivam na dobro, da odvraćam od zla. Ni jedan dan te ja nisam vidio još da si to radio. Znači, to mi je misija ovdje na YouTube. Nikad nije bila. Sve ostalo je usputno. Tako i na koji način? Pa tako što ću jednostavno da... Kriminalitat policaj, Deutschland, guten Abend, Nero, Jesse, pali kućo stara. Dakle, meni je prioritetni cilj pozivanje na dobro, odvraćanje od zla. Što onda nikad to nisi radio? Svaki vid, svaki oblik ugrožavanja bilo čiji prava, ja se borim protiv toga. Zašto onda radiš potpunu kontru kad pričaš ovo i svačija prava ugrožavaš? Svako ima pravo. Sad. Pojedinci fataju na foru ljude koji ne znaju da se izraze, koji nisu školovani, koji su, pa onda udare po njima, pa ovo, pa... Ne postoje pojedinci koji ljude fataju na foru osim univerzalnog pedofila. I Jasmine Diamond, Teen Fidelity klokotnica. SM, jesi li ga čuo kako monstruozno psuje nekog... John Wick, to sam kupio na topshop.ba. Čovjeka i preti smrću, Sara objavila preti. Poznajem ja tog čovjeka lično. Hvala, pa su kod nas ovdje u USA sinoć ugasili TikTok i on će da deli. Pa ne znam, day life, istina je da se sad iskoristio ova pitanja u kratkoročnu korist, bilo bi 100 gledalaca, ali pošto pričaš pošteno nisi zanimljiv, zadruga farma mozgovima. Selam, šta kažeš za Salku i njegove objave? Pa slušaj, ne bi nikome pojedinačno da govori, Meda. Ne bi nikome da pojedinačno govori i onda o nekome pojedinačno govori 92. dan, sutra ide 93. Što se tiče TikToka, mislim da je to privremeno što se tiče Sjedinjenih Američkih Država, jer jednostavno, pošto nisu mogli da ugase TikTok, oni su odlučili da ga kupe. Sad ko će... A glupo je slušati šta čovjek misli, čovjek koji ni o čemu ništa ne zna, šta on o nečemu misli. To je tako glupo i nepotrebno. Ga hoće ga kupiti Elon Musk, hoće ga kupiti Zuckerberg, ne znam. Zuckerberg.
lijep život. Ti radiš human posao, respekt veliki, sve govori o tebi humano samo. Hvala. 92 dana ti to pišeš, sutra ćeš 93. i ništa o to, ja ne mogu shvatiti nikako čemu. Lijepa. Vidi Meda, što se tiče, ne znam na koju Salkovu objavu misliš, ne znam šta je u pitanju, ali što se tiče onoga da se... Hajde, kriminalita policajne seri materije. Tobe, Arab, tobe stav. Dakle, što se, ne znam, ako misliš na onu izjavu u kojoj se on odriče bošnjaštva, odriče se svog naroda, svoje države, tik će zabraniti previše Kina skuplja informacija. Čuj, previše Kina skuplja. Eto, Amerikanci ne skupljaju. Dakle, ako misliš Meda, ako misliš na ono što se tiče Aleksandar Nikolov, hvala na članstvu. Thank you very much. Tako lijep život, de raščisti to sa tim policaj, šta hoće dodati. Eto što neće ljudi da se jave. Čim se jave ti pobudališ još više. Što se tiče onog odricanja od identiteta onoga, koliko znam, kaže Allah Đelešanu je prokleo čovjeka koji se odriče svog porijekla. Ne pita se to kad se mjeri sad ovo odricanje, uopšte se to ne ferma. Tako da ja to nikako ne odobravam, dakle. A još bolja stvar, ne pitaš se ti da li odobravaš. Znači prođe dan, niko ni ne pomisli na tebe da li ti se slažeš sa tim. Nego ono samo tako bude i mora i tebe biti tako. Zato i savjetujem ljudima, sebi pa i ostalima. Ako se odlučiš da ulaziš u neki fajt, u neku borbu, dobro odvagaj procijeni s kim ulaziš u fajt i da li ćeš iz toga izaći. Policija iz Ljubljane. Jesu ovi dobri njegovi savjeti, nijedan ne čuješ do kraja. Ne radi PUBG, ne radi. Hvala komšo, znači uspio si da provališ o kome se radi. Mersad Avdić, hvala i tebi na članstvu. Da Bog da ti. Da Bog. Hvala zaista na članstvu. Se ne slažem u nekim stvarima sa tim čovjekom. Zaista se ne slažem. Nikog ne interesuje. Ali ga poštujem, respektujem ga. Ni to, i nije nikako zaslužio. Nikako. Da se onako na njega napada. Ne postoji situacija da se neko napada na način kako nije zaslužio. Naime, potpuno suprotnost. Onaj ko se napada trenutno zaslužio je to tačno onako kako se napada. Komšo Jesse Bolan, šta ima? Hvala ti, hej. Znači, ljubljanska policija. Ali eto, šta ćeš? Znači, kao što rekao, ljudi uzmaju sebi za pravo da oni vedre i oblače. Nikako pravo da vedrim i oblačim sebi ne uzimam, nego uzimam sebi za pravo da komentaršem stvari na YouTube. Odlučuju da su oni vrh. Ja nisam vrh, ja sam streamer iz Brijesce. Ja sam dno. Dno tegle, the bottom of the bottle. Nisam ja rekao da je Salkan dobar, da je Salkan loš. Salkan je dobar. Nije Salkan dobar, potpuna kontra. Sve što izgovoriš je laž i potpuno je kontra od tog što izgovoriš. Ali nemoj se patati ukolo ako znaš da ćeš izgubiti. Što ti je trebalo? Ja nisam tražio ni od Salkana ni od koga. Nemoj me braniti, nema potrebe za tim. Dođi tu kod mene u live. Ako on musliman da smo mi pogriješili planetu 2 CHF. Pate Aleksandre. Ako šta ima da ne... On je najveći musliman što postoji. Reci, ako što ima valja reci i to je to. Ali nemoj tamo praviti videa o tome kako ovo, kako ono i na kraju zabrljaš do kraja. Salkan je dobar za humor, dobro mu to ide. I izazoveš na sebe preveliku pažnju. Razumijem ja, imao sam ja i privatnu komunikaciju sa Salkanom koja je odjednom prestala. Bez ikakvog razloga, znači čovjek me jednostavno otpilio me. Jel to moguće? Bez ikakvog razloga. Naka ljudina, vaku ljudinu to da se... Ja ne mogu to povjerovati da se to desilo. Ja nema šanse. Samo zato što su ovi krenuli s prevelikim hejtom na njega. A ja mu lijepo rekao, nemoj to raditi, brate. Izvini, ali nemoj to raditi. Nemoj me braniti, nema potrebe. Ja svoje fajtove sam vodim. Ima liko da more s tobom progovoriti? Ja svoje borbe sam vodim, meni ne treba niko. Ni da me brani, ni ovo, ni ono. Pogotovo ako ćeš izazvati na sebe i ovo i ono. Jer ne znam ja kakav je ko psihički koliko može izdržati. I to je to. Znam se koliko moraš biti licemjer da kao takav monstrum drugima deliš pravdu. Zato kažem da oni u stvari liječe kompleks. Pa ima toga, ima. Međutim, kroz to liječenje kompleksa ti ljudi, kako se zove, to liječenje svojih kompleksa unovčavaju. Debelo unovčavaju, znači. Nažalost, i to uz pomoć koga? Uz pomoć publike. Znači, svako onaj ko ode tamo,
Sram vas bilo. I prati. Znači bez da komentarše, Istina. bez koji je, pa da kažemo, neutralan. Znači, bukvalno, eto, ne moraš biti za njih, nek si neutralan, pratiš ti njemu, ostvariš preglede, što kaže onaj jedan, a meni dobro. Razumiješ? Ja da gena, Znači, majko. nemoj ga, najbolji način je da se totalno ignoriši. Ignoriši ga čovjek, uopšte, nemoj obraćati pažnju na to. Ne moraš mu govoriti ti si smeće, ti si ovo, ti si ono, ne moraš mu ništa. Pola riječ mu loše ne moraš reći, ali nemoj ga podržavati. Ni na koji način, Da i to je to. nemoj, da nemojte. I to će njima najgore biti. Da nemojte Znači, njima je podržavati. najgore, znači kad je njihova publika To okrenula je leđa, kad je najgore, napusti. najgore, Kad nemoj. vidi taj šund, Nemojte to. njihov, A, to je to. nemojte to rad. Nemojte okretati se od glas, nemojte to, ja to ne mogu podnijeti. Mersad Avdić 5 eura, platio bi ovom Šugi 100 eura po satu da uđe u live sa tobom, velika pozdrav. Nema to muda, to. Ta muda, on je rekao za 5 miliona, ne, ta muda ne postoji. It doesn't exist. Hajmo dalje komentari da vidimo šta. Aha. Ja, vratio sam. Predložio sam malo prije da na 60 damo like, ali neće. Da li to znači da tebe sada prati 80 hejtera? Pa ne znam, nije mi to ni bitno na kraju krajeva, jer mnogi hejteri su došli, bili su dovoljno pametni, jel, pa čuli su tamo negdje da se govori o meni, pa su došli da čuju šta ja pričam, pa su ljudi u stvari shvatili da sam ja u pravu, da sam ispravan. Nije se desilo, ne postoji osoba koja je to tako obavila. Tako da, 80%. Pa ne znam, nemam pojma, ne mora to da znači, nije to mjerilo. Na kraju krajeva, ako svi koji me prate, meni to ide u prilog. Ali je činjenica je, znači, ovdje brojke uopšte nisu bitne. Perišić 6 mjeseci, da Bog dati. Da Bog dati ovo, da Bog dati ono, konta. Znači nisu bitne brojke. Zašto ljudi neće da daju like? Pa neko ne zna, neko neće, neko, eto tako. Ja YouTubera koji su dolazili tu, ja kod mene hoću. i kaže, ja recimo ograničim da moraš biti pretplatnik najmanje minutu da bi mogao da komentaršeš. I on dođe jadan i satra se, on hoće da, i preko drugog nekog javlja kako mu ne prolaze komentari. Ja kažem, pa mora Komentaršte ako nešto hoćete. se registrovati. On neće za inat da se registruje da bi mogao da komentarši, a hoće on da komentarši. Komentarši. Takvih budala ima. Zašto ima u Božoj bašti? Navodno je dobro za algoritam dati like. Pa dobro je sve za algoritam je sve dobro. Znači dati like i komentar i pozitivan i negativan i sve. Sve pomaže da algoritam radi, jer algoritam radi na osnovu aktivnosti. Što je veća aktivnost na kanalu, algoritam te bolje prihvata i to je to. Mada u principu, u konačnici, ako algoritam primijeti negativno djelovanje, znači da ti negativno djeluješ na zajednicu, on će te automatski baciti negdje na periferiju i ostaćeš vječno na periferiji. Znači, bez obzira koliko bio uspješan, ako sebi dozvoliš da sam sebe srozaš na neki način, poslije je vrlo, vrlo teško. Lakše ti je novi kanal napraviti pa ga podiš na neki level nego taj stari. Napravit ću ja i novi, nije problem, samo se ne mogu pare krasti, ne mogu se tako gas kanali. Napraviti uspješno. Sve sam ovo poskidao, sam krenem uploadat iznova. I dalje pričam ti ovo. Znači, nije to rješenje. Neće biti, evo i tamo da ga ugasiš, ni dalje neće to biti rješenje. I dalje smo na istom. I tako dalje. Mislim, Zato ja ne shvatam. Oko čega opasni su samo oni neprijatelji koje ne možete prepoznati. Pa vidi jednu stvar. A vidi ti jednu stvar isto. Tamam evo da uspiješ čudo postići da zabaguje svemir pa mi zabrani YouTube live-at. Čitava skripta čeka. Samo da se domena aktivira, servis se diže za lajvanje. Ne mereš nikad. Moraš pucat, ja ti uporno govorim. Samo pucanje ti pomaže. Znači, skripta čeka jebote mikser. Samo čeka. Čami ovako čuči čekajući. Day life. Kako je? Neuračunljiv starkonja, nek se kani normalni ljudi. Neće se kanit, sutra ide 93. dan, neće se kanit. Day life, opasni su samo oni neprijatelji koje ne možete prepoznati. Vidi jednu stvar, ja nisam ovdje da ratujem, da vodim borbe, da ovo, da ono. Kao što rekao, mene to ne interesuje ko mi je neprijatelj.
kogod hoće, i kao prijatelj Bujrum, i kao neprijatelj Bujrum. Jer ovaj virtualni svijet, to ništa, to nula, to je nula, razumijete. Nikako ne mora biti nula nešto što je dio života svake osobe, svaki dan, veći dio dana. Nikako to ne mora biti nula. Imao sam ja puno jači i žešći neprijatelja u stvarnom životu, pa me evo živ, hvala Bogu. I uvijek je ima i bit će, kao i svaki od nas. Dobro. A ne znam, to SM. Na pogrešnom mjestu pitaš. Mislim, ja inače ne dozvoljavam. U mojim live-ovima, znači, ja sam čovjek koji stoji iza svojih riječi. Svi oni tvrde kako Potpuna kontra. ne dozvoljavaju da se u njihovim live-ovima niko vrijeđa, da ovo, da ono, a psovke, uvreda. Evo, ja sam samo pročitao par ovih hejterskih komentara, a na hiljade, desetine hiljada, znači, ima komentara tamo po tim raznim kanalima koji mene hejtaju, znači, u kojima se psuje i vrijeđa i ja i moja porod, moja žena, moja djeca, svašta nešto. Prvo ne mora ništa takvo proći, ostane sve tam sakriveno, moram ja ručno odobrit, a ja ne odobrim nego hajdam korisnika, ko je tako ekstreman. A onda drugo, niđe takih komentara nema vidljivi, nego samo kritika i mišljenja ljudi. Ima toga more, a svi oni tvrde kako ne dozvoljavaju da se, međutim, kaže, ako želite da vidite kakav je neko čovjek, dajte mu moć i tanjir kolačića. Upravo tako. Dakle, ako Ti za sad imaš tanjir kolačića. želite da znate kakav je čovjek, podajte mu vlast. To je istina. To je istina. Tako da ja, šta ja znam, kao što rekao, naći ćete masu tih komentara, ali ja čvrsto stojim, ja ono što kažem stojim čvrsto iza toga. Ja neću Nikad se nije desilo. dozvoliti u mojim live-ovima niko da se vrijeđa, bez obzira o kome god se radilo. On neće to dozvoliti ako to radi 92. dan, sutra 93. Znači, bez obzira koliko neko nekoga vrijeđa, napada, ponižava, provocira i šta ja znam, ja u mom live-u neću dozvoliti da se tome uzvrati na isti način. I zašto ćeš onda sutra upaliti live i to dozvoliti raditi to na isti način kad si sad rekao da nećeš? Ja to ne dozvoljavam, znači. Kako da ne dozvoljavaš? To je tako i završena stvar. Kako se može nešto ne dozvoljavati tako što se to nešto dozvoli? Kako ta ludost funkcioniše? Zato što svaki čovjek ima svoje dostojanstvo i nije u redu da se vrijeđa nečije dostojanstvo. I zašto ti onda vrijeđaš svačije dostojanstvo? Da se neko ponižava, da se neko... Znači, ako neko ima smanjen koeficijent inteligencije i smatra da je nešto što je... O, likimu selam, rahmetullahi barakatu. Možda ga je... Muamere, alikimu selam, rahmetullahi barakatu. Kaže SN, možda ga je sram tog dijela svoje ličnosti, pa je moje pitanje doživio kao uvredu i blokirao me. Pa moguće je, vjeruj mi, jer obično su to iskompleksirane osobe, znači koje... To je vrlo moguće da je to tako. Koji imaju puno nekakvih kompleksa. Kaže, uđeš i prijaviš svaki negativan komentar, ništa lakše. A dobro, pa... I svaki negativan komentar ostane i dalje vidljiv, ništa lakše. A ti sutra opet uđeš i ništa lakše. Za Aleksandre, mislim, onda ti moraš imati tim ljudi da ulazi, a i nemam ja I onda terorista budeš. Tim ljudi, nije to tim ljudi. plaho vremena za to, Boga mi, vjeruj mi, da ja nemam plaho vremena za to da ja sad idem da ganjam, da tražim to. Čovjek zauzeti biznismen, popunjen mu dan poslovima. Ja više to, na to gledam sociološki. Sociolog čovjek. Kao, radim ja neke socijalne eksperimente, razumijem. Čisto onako... Izvini Vitali! On je u ratu sam jurišao na 4 tenka sa čakijom i raskomadavao po 10 četnika s puškama. Sve dol puške sasipaju, čuje se metal od metal kako udara. Gor u zraku ostaje mesa, samo onako krvljeva. Sve jedan čovjek sa rukama. Venom. On je bio u ratu Venom, nego Venom sad malo se umorio. Aha, pišem ovom SM. Aha, to. Jednostavno, mislim, vrijeme je jedna velika blagodat, vrijeme je bukvalno najveća blagodat. The time. Znači, vrijeme kad prođe, njega više uvijek na... Kaže, život uvijek na live kod dijaspora. On svaki metak zašilji još nožem da bude onaj špicasti i da bolje ubije. Nikad nema uvreda, respekt. Bez obzira na to, ja primjećujem da moji pratioci odlaze u live-ove kod ljudi koji mene žestoko vrijeđaju. Interesantno.
Ne postoje tvoji pratioci koji odlaze meni, nego postoje ljudi koji gledaju ovo sve i čude se šta ti i dalje radiš tu, pa se onda vrate van da vide reakciju, a ne postoje nikakvi tvoji pratioci koji dolaze sad nekom drugom. Interesantno. Moji pratioci također odlaze u live-ove kod ljudi koji mene žestoko vrijeđaju. Karim Balkan, super live. Hvala. Tako da neki moji pratioci, ako se ja ne pojavim u njihovim live-ovima, neka znaju šta je razlog. Jer ja, ako primijetim da mene neko vrijeđa, znači nikada ja u taj live od te osobe otići neću. Također, ako primijetim da neko od mojih pratilaca odlazi u takve live-ove, neću ići ni kod njih. Znači, ja sam takva osoba. Pa ništa, ti ćeš i sljedeću novu godinu sam sjediti, snimat nebo, eto, haj more. Ja imam svoj princip, imam svoje ja i to je to. Ti sjedi sa svojim principom. Imam svoje dostojanstvo, brate. Imam svoje dostojanstvo. Ne prodajem se za nešto što malo vrijedi. Svojevremeno bacio kuću kroz prozor. Sead Pezero, šta bacio kuću kroz prozor? Lajkić za ovo, za ono, za komentar, ne zanima me. Na kraju krajeva mogu da ugasim i da me nema 10 dana nikako. Odo neđe s porodcom da uživam. Maja. Jel razumijete o čem vam govorim? Razumiju. Dakle, moj prioritetni cilj mog rada na YouTube-u je to da budem društveno koristan. Kako si ti društveno koristan 92 dana sjediti lagati o meni sve što je? Kakva je tu tačno korist društvena? Budem koristan zajednici. Kojoj zajednici? Onoj zajednici što svake godine i kamera ima što pređu 18 godina, a slušaju mene kako jebem Bakira, a umjesto da njega slušaju kako da im laže. Jel o toj zajednici ili? Aha, kaže Mohamed, ja znam otići pogledat, ne komentaršem ništa isto ko što oni ovdje dođu da gledaju. Ja to razumijem ja to, Mohamed. Ali ima ljudi koji odu i komentarišu, to jest daju im podršku. Tim istim ljudima koji mene vrijeđaju. Mm-hmm. Pa da ti nemoj o te ljude vrijeđat, pa neće ni oni tebe, jebi ga. Ja to ne tolerišem, ne odobravam. I znači, ja se kod takvi neću pojavljivati uopšte na kanalu. Završena priča, znači. Jer moraš jednom da shvatiš da naučiš šta je dobro, šta je loše. Aha, SM, ja sam otišla da ga pitam šta ima za reći u vezi onog monstruoznog psovanja, a ne da bi mu dala podršku. SM, nije stvar u tome, ja ne govorim o tome. Ne govorim ja o tome. Razumijem ja kad neko ode, da pokuša da utiče na nekoga, što bi rekli da mu otvori oči. Ja to razumijem u potpunosti. Međutim, zna se šta je davanje podrške. Ja. Zna se šta je davanje podrške. Davanje podrške je kada ti čovjeku koji psuje moju suprugu, naziva je kurvom, ovako, onako. Pa što ti to prvi radiš meni? Moram ja tebi, jebi ga. Ti odeš u njegov live i časkaš sa njim. Pa zato što je to ko časka čudno, što si ti to prvi uradio? Prijateljski. To je za mene izdaja. Ne za mene izdaja kad ti odeš pitaš njega, halo, ti, zašto ti dijasporca nazivaš ovako onako njegovu suprugu ovako onako, bez ikakvog razloga? Nema bez ikakvog razloga, nego razloga je kamera. Ne, Honik Mom, pozdrav dijasporac i respekt za tvoju mentalnu snagu. Ja ne dajem svakom mentalnu snagu. Sve granice i njima niko ne može otvoriti oči. SM, Bože sačuvaj. Hvala me, Honik Mom, hvala vam što ste se javili, što ste došli. Hvala što dajete podršku. SM, Bože sačuvaj. Jeste, to je tako, nažalost. Ljudi iz nekih razloga, nemam pojma. Ljudi misle ja budala, ja ne znam, ništa ne vidim. Ne misle ljudi da si ti budala, nego ljudi znaju da si ti budala. Imam ja neke prijatelje koji mi se jave privatno i kažu, hej, taj i taj ti tamo vam ovo ono, pa mi uslika komentar, pa pošalje, pa razumijete? Evo, preko 10 godina to ima, to nije ništa novo ovdje. Kao što rekao, cilj mog postojanja rada na YouTube je da dam neki pozitivan doprinos zajednici. Da onda prestani o meni pričati i kreni to rad, da ne bude samo da pričaš, a sutra opet live o meni. Kojoj zajednici? Onoj zajednici kojoj ja pripadam. Svojim govorom, svojim porijeklom, svojom vjerom. Nisi u toj zajednici trebao nikom prijeti da bi mu volio glavu odrubiti. Svojom nacionalnošću i tako dalje. Znači na bilo koji način. Dakle, nisi trebao smrću prijeti čovjeku na bilo koji način. Ja neću reći samo, ja sam Bošnjak musliman i ja samo Bošnjaci musliman. Ne. Moram ići, bilo je prijatno časkati s vama. Lijep pozdrav. Hvala SM, hvala vam puno.
Sa mnogima nema razgovora, odmah te blokiraju, nema šanse da te puste da pitaš nešto normalno. Pa jeste, to je tako. Znači, čim... I zašto to pišeš ti kad to nije tako, kad može pisat ko šta hoće? Adox 5 eura, ono od praznika jedino slavi Svetog Mustafu, a smrt je kosom ganjao, jadna se strunila od bježanja, strave joj uhođe saljevali. Čim ljudi vide da se vi u potpunosti ne slažete s onim što oni govore, pričaju, forsiraju i tako dalje, oni će vas automatski blokirati. Nije se desilo, nego te ljudi automatski blokirali kad su vidjeli da sve što izgovoriš je potpuna laž. Bez ikakvog razloga, nažalost. Nikad se nije desilo ništa bez ikakvog razloga, a ti uporno sam to ponavljaš. Pošto, kao što rekao, moj prethodni cilj je da toj skupini ljudi, dakle, iz koje ja potičem, Balkanaca, znači to balkansko govorno područje, jednostavno da pokušam na neki način ljudima da otvorim oči. Onda moraš ili doći na razgovor sa mnom pa da vide ljudi kako će to izgledat, ili pokazati bar jedan dokaz za bilo čega od tog svega što si tvrdio. A ne mere ovako lažima i manipulacijama i uvredama i poniženjima i tako. Da znaju, da imaju u glavi to šta valja, šta ne valja. Yeah. Jednostavno da u svakom momentu moraju da znaju šta je dobro, šta nije. Yeah. I da ne prihvataju ono što ne valja, da valja. Mm-hmm. I obrnuto znači. Ne možete vi osobu koja je sklona kriminalu, krađi, lopovluku, ovome, onome, ne možete vi nju uzimati kao svog idejnog gurua. Ali ne možeš niti osobi koja sve to nije govori da jest i uporno lagat kad to nije. Prvo ti to ne možeš i onda ne mere ni ovo i tako. Budi siguran, to što je Allah nekome podario metak, bogatstvo, ugled, funkciju, ljepotu, inteligenciju, ne znači da ga Allah voli. Sigurno. Allah Đelešanu... Meni Allah Đelešanu podario YouTube kanal, da mogu klipove snimat. U slučaju da nisi primijetio. Samo uputu daje onima koje voli. A sve ostalo daje i drugima. Ja. Znači, bez obzira na kakav ti argument došao, na kraju se uvijek može završiti da pa to ti misliš zato što neće da te uputi. Nego kad te uputi ti ćeš ovako okrenuti misli. Uvijek to može da čemu. Ko gleda Farme i zadruge nije za ovaj kanal prosto. Pa vidi jednu stvar, Aleksandre. Može i dobar i pozitivan lik, sve, ali ako se navuče na te farme pa gleda pa ovo pa ono, vremenom to će neminovno imati utjecaja na njega. Znači to mora da ima utjecaja na njega i mora da djeluje na njega. Vi Marlboro Red, vi po defaultu gorite samo zato što niste. Vama ne mere niko pomoći. To je neminovno. Znači i to na jedan negativan način. Nikad to neće na tebe djelovati na pozitivan način. Vjeruj mi to. Ali, s druge strane, ne mogu ja da kažem da odobravam ja te razne farme i šta ti ja znam. Nikog ne zanima. Međutim, što se tiče tih farmi i sličnih projekata, tu je velika lova uložena. Aha. Kaže Muamer Sakić, ne možeš stvarno... Otkud mi na farmi? Kod većine takvi imaju na očima ono, kao kod konja, on samo vidi naprijed, ne vidi ni lijevo ni desno. Normalno, kad ti se postaviš situaciju zamišljenu, koja ne postoji, da su nekako svima oči zatvorene. Normalno onda da ti možeš i sebi dati zadatak da ih otvaraš. Ali ne postoji situacija, znači nikom nisu oči zatvorene, da sad neko ne zna šta se tačno dešava. Ne postoji situacija. Mrena, ono ko powerski konj što ima ono sa strane. Razumijem ja to. Nikad veća mogućnost za potpunu transparentnost nije bila veća mogućnost. Nikad nek sad. I potpuna transparentnost je tu. Potpuno oko bilo čega. I ono zatvorene ljudima oči. Ne postoji situacija. Međutim, ne radi se tu o tome, vjerujem. Nego su ti ljudi zli. U svojoj nutrini. Oni su zli. I niko neće, džaba, 92 dana ponavljaš i niko ti nije počeo vjerovati. Mora dokaz i mora razgovor. I onda možda će ti neko početi. A ovako niko ti neće početi. Eto, opet sutra pa vidit ćeš. Kaže Doris, ovo što se psuje po YouTube-u je slično farmi i zadruge, isto štetno utječe na gledalce. A nama ono što se prvo psovalo je isto tako, to pa mi morali tako odgovoriti. Nemoj nikad preskakat dio. Sutra ti opet neće da preskočiš taj dio. Jeste, ako ne i gore. Međutim, razlika između farme i ovoga je u tome što je u farmu uložen ogroman novac. Ne može se porediti niđe veze jedno sa drugim. Znači, ogroman novac se ulaže u farmu, u zadrugu, šta ja znam. Dok ovamo ljudi
skrpe nekakav s pijace, polovni kompjuter na ukradenom sistemu. Znači sve je lažno, sve je prevara i oni Potpuna laž i kontra. dođu i nude nekome istinu. Znači sa par polovni ti informački sklopova koje za par stotina maraka eura možeš kupiti na pijaci, oni tu dođu i postave neki stup. Ni na jednoj pijaci u Bosni i Hercegovini nema kako se zove, Windows 11 Pro da se aktiviran kupi pomoću digitalne licence povezane sa Microsoft računom, to na pijacama nema. I nema niđe na pijaci ni jednoj u Bosni i Hercegovini B760 matična i7 14700 KF procesor, RTX 460 Ti i 32 GB rama. To nema po pijacama, to ima samo u ovim trgovinama novo što tehnologiju prodaju. Ne, po pijaci ima krompira, ne znam, luka, mohuna, paradajza i tako to. A nema. Nema Intelovih procesora. Po pijaci. Studio, nešto ovo. Potpuna laž. Sve jedan trzaj usta dok izgovara bilo koju riječ. Potpuna laž. Potpuna suprotnost od onog kako jest. I krevelje se tamo psuju, laju ovo i varaju ljude. Bukvalno varaju ljude. Potpuna suprotnost. Niđe ni jedne prevare. Niđe ništa ne objašnje. Niđe. Potpuna laž i suprotnost. Potpuno, skroz, sve. Svaki uzdah. Nude ljudima prevaru ublehu. Na prevaru uzmaju novac od ljudi. Ni na kakvu prevaru. Tako što o drugim ljudima govori da su lopovi, da su prevaranti, da ovo, da ono. Kaže Aleksandar, nema razlike u cilju. Cilj je zaraditi, otrovati društvo. Cilj je zarada. Uvijek je cilj zarada, Aleksandre. Cilj je da ne mereš gast kanale ti na YouTube-u i lagat o ljudima i klevetati da su kriminalci, a oni nisu. To je cilj. A propratno, nuspojava je trovanje društva. Ne postoji nikakvo trovanje društva, ti si jedini otrov koji se pojavio među nama. Dakle, ti ljudi idu samo na zaradu. Ti ljudi idu samo da ih ne može niko vrijeđat, ponižavat, gastim kanale i tako. To što truju društvo, to je propratni... Nema trovanja društva. Pojava, to je nuspojava. Nema nuspojave. Kažem, ma ne psuju svi, samo par njih ima koji psuju, svi ostali normalno streamaju. Pa dobro, znaš šta kad se to, dalo bi se tu napraviti polijep spisak. Napravi opet spisak neki, pa prekostra nisi ga napravio. Bi se dao napraviti, znaš, jer neki video, jer ti tačno vidiš po tome, po načinu nastupa rada, koga pokušava da kopira, tako reći. Kaže Muammer, ja podržavam ovo u Americi što zatvaraju TikTok, da ga hoće i u Evropi. Nema od toga Muammere ništa, bolan. Elon Musk kupuje TikTok. Vidjet ćeš, živi bili pa vidjeli. Oni su TikTok u Americi zabranili samo da ih prisile da ga prodaju. I to je to. Znači, pokušali su... Jebem ti budalu. Da ga ugase, nisu uspjeli, kupit će ga i to je to. Jebem ti budalu poderanu. Jebem ti budaletinu poderanu ti jebem. Sad ja ne znam tačno ko kome pripada, ko pripada gore desničarima, ko ljevičarima. Ako je Elon Musk desnica, ovaj je Zuckerberg ljevica i šta ja znam. Jebem ti poderanu budalu ti jebem. Neće oni Kineza, ma hoće kako neće, bonaču. Hoće i bonaču. Jer ako ima utjecaja da zabrani u Americi, on će zabraniti u Evropi i šta ti ja znam. Jebem ti budalu. Kine će skontat, pa bolje mu je da proda i da onda pravi novu mrežu nego... Budale, majko moja. Budaletine. Sve se oko para vrti, brat. Sve je lova, samo lova. Ačalovine, majko. Samo meni bi bilo žao ovih naših lajavaca. Šta će oni ako ih zabrane TikTok? Ovi što se naučili tiktokari. Šta će oni? Ljudi moji, kad god sam se u životu oslonio na ljude, bio sam donji. Samo čvrsto oslonac na Allaha i to je to, vjerujte. Ja sam Bogam bio gornji kad god sam se na ljude oslonio. Samo čvrsto oslonac na dragog Boga. Vjerujte mi. Bog. Ali zato što nisam tražio od drugih ljudi da prekrivaju moja govna, zato sam mogu. Te nikad neće iznevjeriti. Mersad, update 2 eura. Bude li onaj gost u live učio Rukiju, on pada odmah. Eto, vidit ćemo na njemu da li radi taj ili je to ubleha. Ako se pouzaš u njega. I to je to. Ako se to i desi uopšte. Neki ljudi jednostavno, pogotovo sa nedostatkom vjere,
oni, kako da kažem, A TikTok bio zabranjen i Trump ga pustio danas. Pa eto, vidio sam tu informaciju. Borba je, borba je. ljudi koji ne vjeruju ni u što, oni vjeruju samo u materijalno, oni smatraju, to je samo kad umru istru. Jest simpatična zapečaćenost od tih gluposti s kojima prezentirate se bilo ko izvan tvog kruga. Jest to simpatično, kako je uvijek ostalo isto. Ostala si uvijek ista. Znači i to je to. Ne kažu džaba usaju svoje kljuse. A dobro, to mislim da ta izreka vodi korijen iz onih epskih pjesama. Koje su se tako da, ne znam, mislim, ja opet kažem, mislim, moj prioritetni cilj mog bivstvovanja rada ovdje na YouTube-u jeste da dam neki pozitivan doprinos u opet lažeš. Scene, opet lažeš. Popravci stanja. Opet lažeš, opet lažeš, opet lažeš, opet lažeš. Ljudi moji. Opet lažeš. Opet lažeš. Stavte predame na istu lažeš stranu. Opet, lažeš. Osobu koja me hejta mjesecima, osobu koja mi je dala podršku. Vjerujte mi, ja ću imati isti odnos. Što se tiče mog odnosa na mom YouTube, u mom live na mom YouTube kanalu, apsolutno neću dozvoliti nikoga da vrijeđa. Laž. To je nešto osnovno, znači laž. Ne dozvoljavam ljudsko dostojanstvo da se vrijeđa. Laž, laž. To što neko mene vrijeđa, mene ne daje za pravo da ja njega vrijeđam. Da je meni, kada ti mene vrijeđaš, ja ću tebe uvrijediti, pa šta god bilo nakon toga. Dozvoljeno uzvratiti istom mjerom. Istom. Ja to ne radim. Istom, samo zato što znam da vam jedino to smeta. Čukama poput tebe smeta jedino istom mjerom. A da ne merete podnijeti, samo to vam smeta. Vama ne smeta finoća. Vama ne smeta ništa. Vama ne smeta ignorisanje. Vama smeta samo ovo. I zato istom. Normalnim ljudima ne, a vama istom, samo istom. Ja to ne želim, ja to neću da radim. Hoću ja. Dakle, ja ne želim da... Eno, onda je se mutirao nešto. Samo da ljudi vidio da postavljaju pitanja. Uglavnom sad je negdje otprilike pola odnos. Mada mislim i tu da hejt ima upetljane prste. Hejt, ima. Jer to su teme koje su uvijek interesantne. Pogotovo ako imaš priliku da čovjeka iz prve ruke pitaš stručnjaka koji se bavi time. To nije svako u prilici, znači. Nije. Tako da mislim da će biti jako interesantno. Čekam da se on pripremi, da mi javi. Da budemo slobodni oba dvojica u isto vrijeme, otprilike. Pa ćemo da održati jedan live. Od čega da budete? Od džina oslobođeni? Ja svakako. Ne obazirem. Za mene anketa nije obavezujuća. Znači da ja moram postupiti po tome kako ljudi na anketi odluče. Joj, šta će ti to? Na kraju ja mogu anketu i da obršim da je Pa moreš, možeš zamijen kutije. Volim da opipam puls. Opipaj venu. Jer šta ja znam, jednostavno... učahurili smo se oko ti, šta mene briga, bolan koji kome je išao na vrata, šta je šta mu je trubio, šta mu je ovo, šta mu je ono. Imaš svoj problem u životu, rješavaj ga, brate, nemoj mene na silu uključivati u to nazvu, nešto da se ja moram da se određujem ko je u pravu, ko nije. Niste u pravu ni jedan ni drugi, Allah iman. Mrši mrš čokendo. Ali su ljudi toliko povodljivi, toliko naivni ljudi, razumijete, da. Malte ne može izaći na YouTube da se ne svrta u neku skupinu. Neću da budem dio nikakve skupine, Allah imane, završena priča. To je to. Šta si onda skupljao skupinu ako neš da budeš dio skupine? Ti samo Haman da budeš šef skupine, a ne dio. Kažem, slušam, jučer, danas, nemam pojma, slušam video od jednog toga. Od jednog toga? Sitno to YouTubera koji nešto on poguća. Međutim, vidiš ti odmah u njegovoj priči da on strahuje od nekih... Ve vidiš. Kažem, moment, ma gori od djece ne bi onako bogami. Ma bogami, ne bi dok im neko prvi, ne bi dotad. Samo kod nas, tako, samo kod nas. Mrš. Lutva obriso YouTube, pa eto, i bolje. Samo se prepustiš da traje i to je budite tu prisutni, dopisujte se, brzo se vraćam. Zato ja tebe i pustim da te ne moram ovo budalještinu ovu čekat. Od strane ljudi iz Bosne i Hercegovine prema nama koji smo u dijaspori.
Moram samo velika, pišat. ogromna doza zavisti postoji među ljudima, Zavisti. koja se pokušava nekako sakriti, prigušiti, ali je ona toliko jaka da se maltene osjeti u zraku. To sam primijetio u komunikaciji sa mnogim mojim poznanicima iz Bosne i Hercegovine. Primijetio sam svako malo faktički da se upućuje neka vrsta komentara u tom pravcu, gdje ljudi jednostavno iskazuju tu zavisku bombu. Faktički najsretniji bi recimo bili da smo mi ovdje i da mi samo pare dolje šaljemo. Znači da se uopće ne dolazimo, da se, koliko se puta čuli onu floskulu, sad će godišnji odmori, sad će doći dijaspora da se obuče, da se oboje, da popravi zube, da se najde ćevapa, da ovo, i takve slične gluposti. Oni recimo ne razmišljaju da mnogi od nas više volimo Bosnu i Hercegovinu nego što oni vole, koji žive u njoj. Jer mi ni na koji način ne radimo na urušavanju. Po meni i pričati ko šta piše negativno gubljenje vremena, po meni i pričati ko šta piše negativno gubljenje vremena, gubimo vrijeme, mogli smo o investicijama malo šta Švabe rade, u šta ulažu. Pa dobro, biće, i o tome ćemo Aleksandru. Dakle, gdje sam stao, šta ono htio da kažem? U vezi. Dakle, mi više volimo Bosnu i Hercegovinu od mnogih tih koji dolje žive. Zašto? Zato što mi smo maksimalno korektni prema Bosni i Hercegovini, finansijski je pomažemo, od nje ništa za uzvrat ne tražimo. Dok mnogi koji dolje živi u Bosni i Hercegovini, krade od Bosne i Hercegovine, naziva je ovako, onako, ovo, ono, njenu vlast, tamo, vamo, a živi u njoj. YouTube nije u vlasništvu Bosne i Hercegovine, nego u vlasništvu Amerike koju ja plaćam porez. I ne kradem ništa od Bosne i Hercegovine. Da ga ne reče poderan. Halo! Nećete čuti nikad Njemca da govori loše o Njemačkoj. Nećete čuti ni da laže o čovjeku 92 dana sve što nije. To što je vrlo rijetko čuti. Njemac nikad ne kaže šta je to meni država dala. Ne, zato što mu je dala sve, nema više šta traži, šta će reći. Šta će reći kad ima čovjek sve? Nego on uvijek kaže šta sam ja to dao za državu. Tako je, zato što nema više država, šta njemu dati? Sad on je na redu da on vidi šta more dati. I zašto je Njemačka jaka? Zato što svi gledaju ono što je obavezno da da država. Nije, nego zato što nemaju bakira. Da. I to ide u državnu kasu i iz toga se pomažu tim kakvi slučajevi. Ide u državnu kasu, ne ide u bakirovu kasu, zato je jaka. Šta ti ja znam. To je dakle taj odnos prosječnog građanina prema svojoj državi. U Njemačkoj dolje kod nas se itekako razlikuje. Tako je. Kao što reče Aleksandar, što se tiče investicijama, šta Švabe rade, šta ulažu. Švabe ulažu malte ne u sve. Ulažu u sebe, ulažu u edukaciju, ne svi, ali velika većina oni Švaba realno razmišljaju. Dakle, ovdje je masa. Znate koliko sam ja upoznao doktora, medicinskih sestara i tako dalje, iz Indije, iz Bangladeša, iz Vijetnama, Tajvana, iz Afrike, iz Nigerije, šta ja, nema ovdje ljudi. Ja govorim o medicinskoj branši, pošto ja radim u toj branši. Operačima guzica. A vjerujte mi, znači, i ostalo, znači, po bauštama i tamo van, nema ljudi, tu ne dolazi da radi. Zašto oni dolaze tu? Zato što tu osjećaju sigurnost, blagostanje. Ja, nije bio bakir, pa postala ona sigurnost i blagostanje. Da je bio bakir, ne bi to bilo moguće. Znači, data mu mogućnost da se on potrudi malo, da da malo truda od sebe. Znači, oni te omoguće. Ako ne znaš dobro jezik, pomognu ti platiti da završiš jezik. Da ugasim komunikaciju Windows Defendera sa kernelom u sistemu. To mi traže. Traže mi da presječem pupčanu vrpcu u 7. mjesecu. Eto šta mi traže, kad bi kompjuter bio žena. Imaš afiniteta prema nekoj školi, nešto, i to da. Znači, bukvalno ljudi ulažu u tebi, a oni najviše trenutno ulažu u ljudske resurse. Jer Njemačka je uvijek u potrebi za radnom snagom. Kaže Aleksandar, kako imaju taj problem manjak medicinskih stručnjaka? Znaš kako imaju? Nije to samo manjak medicinskih stručnjaka. Njima fali sve struke. To su dva razloga. Jedan od razloga je što je Njemačka zemlja staraca. Znači, bukvalno. Ovdje svaka maltene druga, treća zgrada je neki starački dom.
To je puno staraca. Od 80, 90, 100 godina. Probao sve, mlađe ništa ne radi. populacije vrlo malo. Sve I onda, probao. Normalno, potrebna je radna snaga za sve. Za sve branše, znači ne znam koliko Pa džaba ja pokušavam kad ima navedeno, Marine, šta se tačno traži da bi radilo. Imaju ne znam koliko je potrebno kadra, milionima je ta cifra. Druga stvar, Njemačka ima jak sistem. Natalitet su nekad zapostavili, sad je stiglo. Pa vidi jednu stvar, mi nismo organizovani kao narod što se tiče, kaže Mohamed Sakić, Aleksandar kaže, natalitet su nekad zapostavili, sad je stiglo. Kaže Mohamed, mi nismo organizovani kao narod što se tiče stanja u Bosni, mislim i na politiku. Svi kukaju, pljuju, a kad dođu izbori prodaju se za 50 ili 100 km. Kaže Aleksandar, rade li na natalitetu sad ili je kasno? Pa rade one na natalitetu, međutim, ti da bi imao pozitivnu stopu nataliteta, u stvari da bude natalitet, mi kažemo natalitet. Natalitet je sve kad je preko 1,8% kad je stopa nataliteta, ako je 1,8 i više, to je natalitet. Ako je 1,7 i niže, onda je mortalitet. Onda toj naciji prijeti izumiranje za nekih 50-100 godina. Kaže Aleksandar, nisu nam zemlje uređene, prioritet ima strani investitor. Ne bi ja to tako baš. Zašto ima prioritet strani investitor? Zato što politika prodaje resurse. Znači, ostvarivanje neke lične dobiti. Zato je prioritet strani investitor. Mislilac, poštovanje vezano za ovo malo prije što ste pomenuli za dijasporu, mislim da griješite mnogo, nemamo na čemu da budemo zavidni, mi koji živimo u BiH. Ko želi da radi ovdje, može da živi jako lijepo. A vidi jednu stvar, kaže Aleksandar, kod nas je tako prioritet, ima strani investitor, sve dok država ne odluči da bude samostalna, bit će sluga drugim. Aleksandre, ne znam da li misliš na Srbiju, vjerovatno na Srbiju misliš, međutim, Mohamed Sakić mora imati strani investitor kad je odmah jeftinija radna snaga i on će platiti i više ako treba da dobije sve dozvole. Mislim, danas je lakše nego ikad otići vani, ali mi ne idemo jer volimo ovu zemlju. Ne znam ja mislilac koliko ti nju voliš, ali ja znam koliko je ja volim i koliko sam ja dao žrtvu ovoj zemlji. Voli je čovjek, voli je. To ne znači da ja moram u njoj živjeti. Ja sam otišao iz Bosne prije 10 godina, znači nisam ja otišao prije 100 godina. Dakle, bio sam učesnik u agresiji na Bosnu i Hercegovinu, 5 puta ranjavan, 2 puta posljedica ranjavanja, narodni heroj. Slobodno mogu... Ti si i sad učesnik na agresiji, nisi samo bio. Da kažem, ali ja moju Bosnu i dalje volim. Slažem se i poštujem. Međutim, osjetio sam veliku dozu zavisti i ljubomore od strane ljudi iz Bosne i Hercegovine prema meni. Evo. Ne znam kako si osjetio kad je to bilo nemoguće da se desi. I Mohamed može to da potvrdi. Svaka čast, ali i mi koji ostajemo je volimo. Nisam ja rekao da je ne volite. Daleko od toga. Ali sam rekao da veliku zavist i ljubomoru od strane ljudi iz Bosne i Hercegovine prema nama u dijaspori ja osjećam na svoje koži. Nije se desilo. Učesnik u agresiji, ja. Evo, kaže Mohamed, ne mora značiti ako neko ode iz Bosne da je ne voli. Aleksandar, nisu pravo, vidi rudnik zlata, Kinezi ga drže na 100 kg, iskopanog nama ostave 2 kg. Pa jeste, nažalost to je tako. To je tako, Aleksandre. A to je politika. To je stvar politike, znači, jer je politika ta koja određuje. The politics. To mi, obični ljudi, na to... Još to je dobar kolač, ja. Ne možemo imati neki veliki utjecaj. Aj kasnije ću. Vrati poker. Da gledaš što ga maslači. A? Međutim, jedna stvar... Neki. Kao što sam rekao, ono gdje mi možemo i koliko mi možemo da popravimo stanje jeste... Ti ne možeš niđe ništa popraviti. Da mi... Ti možeš jedino tespih u džami popraviti ako nije dobro izravan da ga poravnaš. Krenemo od... Eventualno razdvojiti djecu u zadnjem safu da se ne smiju dok se klanja. Znači da popravljamo sami sebe na prvom mjestu. Da svako od nas navečer odvoji 5 minuta svako večer. Kaže Aleksandar, strani investitori su zastupljeni posebno Kina i Turska. A pazi, Kina i Turska su u velikoj ekspanziji što se tiče
Kina i Rusija su u velikom DLC-u što se tiče Kaže Mislovac. Zbog pojedinaca iz dijaspore ljudi ovdje imaju takav utisak jer realno kad je vrijeme praznika i dijaspora dođe nema termina kod doktora, nema kod frizera, nema kod I to sam ja kriv. automehančara. Previše je bahatog. Da sam porez uplatio 20.000 maraka, svi bi oni na vrijeme dolazili na posao. Nego ja, đubre. Naroda u dijaspori, ne kažem svi, ali dosta. I onda pljuju po BiH. Ja, i onda pljuju. Svako je našao svoj razlog što je otišao vani. Kako nisam, Pa još mi slađe ga upalit kad znam da mi da radi njega uzeti. Hej, a joj, što je sladak joystick zadržati, da samo znaš. U Bosni neko zbog financijskog stanja, ali mada i u Bosni se može sad lijepo zaraditi. A jeste, ali ljudi iz Bosne više ne odlaze zbog para. Znam ja slučajeva gdje se ljudi vraćaju u Bosnu. Pogotovo sad cvjeta jedna djelatnost, a to je ovo call center, podrška na daljinu. Gdje momci nauče. Prigledao sam sve žive recenzije, čak sam i Muđu poslušao i nije to viču ljudi. Ovdje dobro njemački vrati se dolje zarađuje. A košta, boga mi, pofajn to više. A nije to toliko koliko košta. Zarađuje 2000 maraka, međutim, to je samo medvjeđa usluga Bosne i Hercegovine. Bukvalno. The Bear. Ali eto. FIFA, ne igram FIFA. Veliki Day Life kaže, veliki protesti u Sjedinjenim Američkim Državama zbog gašenja TikToka od jutros na hiljade mladih ljudi pozvalo policiju da želi izvršiti samoubojstvo. Nevjerovatno koliko su ljudi poludjeli za to. Pa dobro, pazi jednu stvar. I ti, boga mi, da sljedeći danas zaradiš 100, 200, 300 eura svaki dan i odjednom da ti to neko ukine. Znaš, bilo bi to. Nisam nikad ni update-o bio, Marine. Moraš mi vam napisati kako se, pa ću onda. Jel treba flashat nešto, jel? Diskutabilno, znaš. Tako da ja s jedne strane i razumijem to. Mislim da je tu veliku ulogu odigrao YouTube u rušenju TikToka. Ali eto, vrijeme će pokazati. Uglavnom, ono što je mene otprilike poznato da TikTok prelazi vlasništvo Elona Muska. Jel? Šta bi? U cijeloj Jugi imamo mape, sad samo prodaju lokacije. Pa dobro, šta ćeš? Dopalo ih pa mogu. Kaže Mamer, ja znam kod mene u Žebinicama gdje ima američka firma koja se bavi naplaćivanjem zdravstvenih usluga američkih građana koji su ostali dužni za određene zdravstvene usluge. Ne razumijem, koji američki građana i gdje su ostali dužni? Dolje u Bosni ili? Prodaju lokacije. Dole u Bosni? Ne, Švabe to ne rade nikad. Njemac to nikad ne bi uradio. Njemac i danas uvozi šumu, uvozi, sve živo uvozi i svoje resurse čuva. Kako ne, Švabo to ne da, brate, kako nema se. A tu? A ja, uređen sistem, znači. A dobro, i Srbija ima uređen sistem. Bosna i Hercegovina nema, zato što sistem Bosne i Hercegovine je kreiran u Daytonu, znači gdje je napravljen nakaradan sistem gdje je nemoguće napraviti takav sistem koji će biti djelotvoran. Znači namjenski je napravljen sistem da je urušava. Ja razumijem. Nema tog sistema gdje ćeš ti mene moći jebavati, a da ja tebe ne mogu. Nema to, stvarno nema tog sistema. Donekle, međutim, evo u Srbiji, dakle šta je poenta? Pa zato što smo mi takvi ljudi, to je problem. Investicija u državu manje kompanije. Day Trump je odsutan na vlasti, danas je izjavio da će vratiti TikTok jer mnogo banaka je dalo svoje devize u TikTok. Kakav uređena. Mislim što se tiče sistema vlasti, jedan čovjek, jedan glas, razumiješ? O tome ti govorim, Aleksandar. Ima i u sjever, tam ima. Day Life. Trump je od sutra na vlasti. Danas je izjavio da će vratiti TikTok jer mnogo banaka je dalo svoje devize. Mohamed Sakić, naši rade u tom call centru i zovu američke građane koji su ostali dužni Americi za zdravstvene usluge. Faktički agencija za naplatu dugovanja. Klinika da postotak, to je agencija ako uspiju naplatiti. Ma nije to samo zato. Ima Maja Berović. Dosta moje ove familije radi dolje, bratića, sestrića, šta ja znam, radi na tim poslovima. Svi htjeli prvo za Njemačku pitao ima li kakva opcija, ja čim kajem moraš svjesno učiti jezik, odustanu odmah. Odmah odustanu.
E sad kako se pojavili ti call centri, onda ona neće odozdo, omladina neće, šta će zaradio 1.500, 2.000, baboj majka pod glavom, šta ga briga, dobro mu, uživa. Tako da, ne znam, vidjet ćemo sutra Day Live što se tiče to TikToka, šta će, kako će biti. On će nešto vidjeti. Misliš ne svoje devize, već svoje dionice. Kažeš da je mnogo banaka dalo svoje dionice u TikTok. Pa ne znam, moguće, sve je moguće, šta ja znam. Vidjet ćemo šta će, kako će biti. Uglavnom, Muamer Sakić, pa ima poslova gdje ti ne treba jezik, ali valja ti hamalit čitav život i ne nadaj se onda nekom napretku. A vidi jednu stvar, Muamere, čovjek da bi se mogao nadati nekom napretku mora ulagati u sebe. Moraš brate ulagati u sebe da bi jednostavno da osjetiš neki napredak u životu, da ovo od ono. Ako ćeš ti onako samo da tavoriš, nađeš neki, što je glavni cilj većine dolje kod nas, da se uhljebi negdje u državnoj nekoj službi, da postane državni službenik i misli ti cijeli život tu čapa 1.500 mjesečno i šta te briga, znaš. Neće ljudi ulažu, gledao sam, sinoć sam malo pogledao na Netflixu neki dokumentarac o nekom, kako se zove, milioner je neki uglavnom Amerikanac, Reynolds, ovako nešto. Čovjek koji odbija da umre, ovako nešto, dokumentarni film. Čovjek daje milione na to da se podmladi bukvalno, kroz ishranu, kroz režim treninga, kroz... Hoće. On pije prije podne 57 nekih pilula, nečega, poslije podne 30, 54 prije podne, poslije podne 37. Čim ustane prvo vježba sat i pol, pa onda neki mjerni instrument, pa ovo, pa ono, mislim, samo dan prođe u tim nekim štimaljkama, nešto, ovo, ono, mislim... man. Lud lik, skroz. Crazy man. I eto, kao uspio je, znači, tu skalu starenja kod sebe sa 100% da smanji na 6,9%. Znači, otprilike 5, nešto godina se kao podmladio. Svaka čast. Kaže Aleksandar, da država malo pogura spremne ljude, stigli bi mi Švabe za 50 godina, ovako nećemo nikad. A jel ti misliš da bi nekome bilo interesa da mi njega stignemo i prestignemo? Pa bio je onaj Rockefeller gdje je vršio transplantaciju srca i šta svega nije, pa opet ode. Ne, ovaj čovjek, znači, on na jedan skroz drugačiji način. Kaže Aleksandar, državu vode kupljene diplome, sistematski nas uništiše. Systematically. I te kupljene diplome su ponekle iz nas, moj Aleksandre. Oni su od nas. Oni su dio nas. Oni su naša braća, naše sestre, naši kumovi, naši... Razumiješ me šta hoću da ti kažem? Iz našeg naroda su oni. Nisu oni došli s Marsa, s mjeseca doletjeli. Oni su tu, dio nas. Odrastali su uz nas, odgajali se uz nas. Nemoguće je da to nije bilo, da su mogli neprimjetno da između nas i da hop dođu gore. Ne. Oni su provukli se lagano hinski između nas, mi smo ih propuštali, izmicali se, negdje ih gurali, negdje im davali podršku. Aleksandar kaže, kupi diplomu doktora i zaposli se. Dobro, ako se zna gdje se kupuje, kako se kupuje, zašto se to ne prijavljuje ta korupcija? Isto kao što je mito i korupcija dio nas, upravo tako Muamere. Ali šta to mi poduzimamo? Okrećemo glavu i kažemo, mene se to ne tiče. Uglavnom je to sam naš doprinos. Kaže Aleksandar, znaš da je Juga imala najjače inženjere, ali više nema. Imala, ali nema više. Sad Turska ima najjače inženjere, šta će? Zašto? Zato što je Turska prije 40-50 godina odlučila da svoje mlade kadrove šalje vani. Day Life, je li se taj film zove Don't Die, dokumentarni film? Tako nekako čini mi se, na Netflixu je, znači dokumentarni film, čovjek koji odbija umrijeti, ovako se nekako zove, čini mi se. Onako dobar dokumentarac. Dakle, prije nekih 40-50 godina Turska je odlučila da svoje mladiće pošalje širom svijeta da se školuju, da se edukuju i da se nakon školovanja edukovanja vrate u Tursku. I zato Turska sad ima tu jako ekonomsku ekspanziju. A mi odlučili da pobijemo naše mladiće. Što su se vratili i što se vraćaju ti školovani kapaciteti. Ja. Dakle, nigdje se te stvari ne dešavaju preko noći, to treba vremena da se desi. Međutim, tamo gdje postoji korumpirana vlast, tu tama zavlada i ostaje tama. I ne ostaje, vlada 30 godina i ode. Nažalost. Na svu sreću. Međutim, kaže, znaš kakav je naš narod i kad vidi da čovjek udara suprugu,
neću ja da se miješam i da ga prijavljujem, da se s njim zavađam. Ma šta će ti ta rečenica tu uopće? Hvala gospodinu Jirenu što je pretplatnik posto. Šta će ti ta tema sad na ovo sve? Što će ti tema? Gdje nađe iskopa tu čoveče, razumeš? Kad se nešto desi, onda kaže, pa čuo sam ja ponekad vrisku i cviku. Baš tako. Aleksandar, Turska ima taj sistem gdje usadi djecu od rođenja, da je Turska iznad svega isto švare. Jeste što se tiče te nacionalne osvijećenosti, stvarno, ja to primijetim i ovdje, da su oni stvarno... Pa de kako sve jedan komentar pretvari na mene? Pa de kako? Da su ono jedni uz druge. Znači, ta nacionalna svijest je ispred svega. Muamere tu su u pravu 100%, znači što taj izađe šljiva, modrica, ovo ono nikom ništa. Kad nešto bude onda fol. O šta će ti ta tema, tude, nikom modrice, nema, šta će ti to tude? Gdje si krule, što si čovjeka pustio niz vodu, bolan. Da. Hvala dragom Bogu uzvišenom pa o bitnim stvarima još uvijek odlučuju kompetentni ljudi, da. Ali nije to stvar samo udario ovo, ono, tam, vam. Yeah. Nekad, recimo, šta ja znam, ne znam kako to točno definisujem. Pa no, gledao sam to, dao 2 miliona, želi da ostane mlad, da ne umre. Ma nije to samo 2 miliona dao. On je dao 2,5 miliona samo za medicinski laboratorij koji ima u kući. A koliko on sve daje, koliko daje para svako, ali taj sistem, taj put koji on odabrao, Balkanci, Aleksandar kaže, Balkanci se osvijeste samo kad napuste zemlje, sloga vlada po svijetu, ovdje oči jedni drugim vadimo. Ma kakav vaš zon? Nažalost, to je tako. Unfortunately. Ne samo to, vidite jednu stvar. Brian Johnson. Vidi jednu stvar. Jeste. I daje ogromnu lovu, ogroman novac daje, dakle... Ja. Jer vidite jednu stvar. Da ostane mlad. Jer vidite sad jednu stvar. Nisam pregledao cijeli film, ali vidite jednu stvar. Ovako, dobar, poučan. Dobar, ali vidite jednu stvar. Podrediti se tom nekom posebnom sistemu, da bi ostao što duže mlađi i cijeli život provesti u tome, mislim, nigdje, gdje je čef, brate. A gdje ti je čef? Niđe veze. Ali eto. Samo je leto. We're born, we die, but what if we didn't die? People must trust us. Pa eto, ne znam baš, nisam baš dobar stručnjak za engleski jezik, tako da znam otprilike na šta misliš. Ja sam gledao sa prevodom, ima prevod na bosanski jezik pa sam pogledao. Poljem se širi, miris ljiljana. Ima dosta dobrih dokumentaraca na Netflixu. Miriše cvijeće, ko moja dragana. Tako da nemaš potrebe uopšte da tražiš tamo po YouTube-u ovu da ono da tu imaš dovoljno. Ne možeš sve stići da pogledaš što oni nude i šta ja. Tako. Može biti za uvijek mlad samo ako ga vatikanski vampiri nađu. Ma ne može biti mlad, bolan, njemu dokle je propisano on će živjeti, nema tu čim te na faka istekne, melek smrti dolazi i kaže kad je Allah Đelešanu određivo davo zadatke melecima i melek smrti kaže tvoj zadatak će biti da uzimaš ljudske duše i to on kaže gospodar moj, kaže pa kako, kaže ljudi će se ljutiti na mene što im ja uzimam život, što ne. Kaže ja ću svakoj smrti dati neki povod, neki razlog. Tako da kaže ti nećeš biti tu kriv. Ti ćeš biti samo izvršioc i to je to. Jebena priča. Kad nekome na faka istekne, kad bude određeno da umre džaba, da on ne znam šta. Jebena priča, znači, daj neku uplifting trance muziku uz ovu. On kad pojede i popije ono što mu je propisano, to je to. Završena priča. Možeš ti da si na ne znam kakvim aparatima. Kaže, Day Life, pomislio da je kao kornjača i gavran da će živjeti 300 godina. Ma ja, niđe veze. Eto. Ne znam, Raja. Hajde malo šta komentarčite i vi da izguramo na 2 sata. Ne znam šta je. Da privedemo live kraju. Drago mi je bio fin live.
bilo bi mu bolje da je novce podijelio sirotini. Pa dobro, sad ne znamo mi da li on dijeli i koliko dijeli. Uglavnom, međutim, ono što je činjenica, tamo u filmu se spominje da je on pripadnik bio mormonske crkve, čini mi se. I da je napustio crkvu, a poslije njegov sin. A i njegov, čini mi se, otac, da nemam pojma. Uglavnom, da je u stvari čovjek koji vjeruje samo u materijalno. Material things. Koliko nije to. Only material. I iz onog intervjua sa njegovim roditeljima, koji čini mi se žive u nekim jako skromnim uvjetima, ne bi rekao da je on neki vaš preveliki dobročinitelj, ali eto. Hajde, Raja, komentaršite nešto. Još malo da koji progovorimo i onda... 92. sutra 93. Prevedemo kraju. Mislim da će Sabahile biti. Večeras baš lijepo popričali, lijepo porazgovarali. Super smo, super. Teretne teme, tako da Bož sačuvaj. Govorili smo o svemu i svačemu pomalo. Ne znam šta ćemo, on određuje. Neko iskustvo, jel, da izvučemo. Možemo. Pozitivno, negativno. Što je najbitnije, nije bilo uvrijeda, nije bilo. I to mi se jako sviđa, to volim. Znači, da ne budem ja razlogom. Ako izostaviš sve dijelove gdje si ti vrijeđao mene, onda tačno, nije bilo uvrijeda. To jest moj live ili da ne budem razlogom da nekoga vrijeđa. Može, ako sad uzmemo, skinemo ovo, izeditujemo, izbacimo sve dijelove gdje si ti bio razlog svađe i vrijeđao mene i to spojimo, rendamo, onda mogla bi se tu reći da tu toga nema. Mogla bi se reći. A moram prvo svi dogovoriti da to zaboravimo nego da ovako okrenemo misli. A moguće je to sprovesti. Tamo negdje ko nešto neka radi, svako sve loše što uradiš, radiš protiv sebe, sve dobro što uradiš, radiš za sebe, tako da. Tako je. Meni je to ne tangira. Plaho. Jel te gačira? Jednu zdravu, normalnu komunikaciju sa mojim pratiocima. Ako ti je to bitno, zašto onda ti nemaš jednu zdravu i normalnu komunikaciju sa tvojim pratiocima? Ako je to bitno, zašto to nema? Razgovaramo o normalnim temama. Ako je to bitno, znači zašto nikad ne razgovarate o normalnim temama? O svakodnevnim temama, o temama koje su bitne. Zašto onda samo o meni, a ne o svakodnevnim i temama koje su bitne? Zašto to? Za jedan ljudski život, znači koje doprinose poboljšanju. Zašto onda ti ne radiš to što doprinosi, nego radiš kontru? Kaže Mohamed Sakić, može se uvijek neka tema otvoriti i lijepo pričati. Pa može. Pa on može, ja ne znam onda što to ne uradi. Mohamed je sa normalnim ljudima, a budalama. Može. Budalama ti ne možeš ništa, vjerujem. A desi se nekada bude navala budala. Zato ja postavim ova ograničenja. Da neko da bi mogao komentarše mora biti pretplatnik 5 minuta i više. Tako da ako neko ima... Sve će to više i više minuta postajati. Izvoli pretplatiti, budi tu 5 minuta, čekaj pa onda komentarše šta te je. Tako da na taj način nekako redukujem te edukator. Takozvane hejtere. Bogan. So-called haters. Jer šta ja znam, mislim. A šta ti znaš? Dođu ljudi jednostavno da liječe svoje komplekse. Dođu ljudi jednostavno. Ne znam ni ja. Šta bi mogao razlog biti? A da kažem uvijek, ja volim da je nekako neka mirna, jednostavna priča. Što onda nije? Što nije nikada ako voliš to? Što nije? Onda te nemirne duhove takav ambijent ne zadržava dugo. Dođe tu par minuta i ode on dalje. Aj, kaj nije ovo za mene. Ova bez veze, neki napadac. Šta ti je? Hajmo dalje, šta ti je čovječe? Tako da, šta ti je čovječe? Znači, jednostavno svaka priča ima svoju publiku. Šta ja znam. Tako da, ali najbolji način je jednostavno da se distancirate od tih točiša. Pa što se ne izdistancirao? Ignorisanje. Pa što ne ignorišeš onda? Što ne ignorišeš? Ako je to najbolje. Ako ti previše ufuraš u to, što se onda previše ufura? Jednog momenta doće do faze pucanja. Pa što? Da pukneš ili ti ili on, što ideš? Pa što ideš do faze pucanja? Znači mora jednom da havretne. Pa što ideš do krajnje tačke? Što to radiš? Ili jednostavno moraš da reduciraš. Pa što ne reduciraš? Svoj taj vrijeme koje provodiš. Pa što ti to ne uradiš? Što? Ne možeš ako previše lajvaš, onda
nemaš vremena da snimaš za postave. Ako snimaš postave, nemaš i tako uvijek to jedno zaduženo. Osim naravno ljudi koji su slobodni cijelo vrijeme, ništa drugo ne rade, to im je jedina zanimacija, a oni već mogu da eksperimentišu. Ja, nažalost, ne mogu to. Ja toliko baš konstantno i da snimam i posao. Evo ovaj drugi dio sa onim frizerom, kako da ne mogu da uhvatim vremena da odradim posao. Ufati vremena. Eto, imam u najavi taj također video sa ovim bilo je gledalca, a ima i lajkova. Pa alhamdulillah, hvala. Alhamdulillah, rabbil alamin, rahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Stručnjakom za egzorcizam, to jeste sa učačem ruke. Za egzotiku? Sa, moderno rečeno, isterivačem duhova, jel? Imamo u pripremi taj live, sad vidjet ćemo kad šta kako. Kad ćemo naći vremena za to. Održimo, jel? Yes. Eto, uglavnom, nudimo neke zanimljive, interesantne sadržaje da to ne bude nešto. Dobro. Neko opet budem ja, da to ne bude bezveze. Gledat ćemo da ugošćavamo naše administratore, kako se tjedni od njih odazive. Sila ih je pa. Ne znam kako ćeš sve ih stići pogurat. I tako, eto. Ništa Raja, ja bi ovo priveo kraj. Ništa Raja, i ja bi ovo priveo kraj. Hvala vam puno što ste bili uz nas. Hvala vam Raja puno. Hvala vam što pratite naš rad, hvala vam što nam pružate podršku. Hvala i od mene. Lajkujte naša videa, šerujte. Lajkuo sam, šerujem, evo. Ako već niste, šerujem. Obavezno pritisnite zvonce. Pritisnu. Dakle, subscribeujte se. To je naravno besplatno. Sve sam uradio. Evo i komentar. To je bilo to, jel? Evo i komentar, tačka. Assalamu alaikum i lijep pozdrav. Eto. On ode od spava do jutra, odo i ja od spava do jutra, pripremite ovo za klipsa. Ujutru ustani, zakurac ovo sve, hajmo sve nanovo isto. Eto. Hvala na 92. danu, sutradan 93. i to je to. Laka noć.